Кыраттан кынаттана, үтүөҕэ тардыһа, үчүгэйгэ үөрүүттэн үөрүүгэ эрэнэ көрсүөҕүн үүммүт күнү. Үтүө сарсыарданан күндү биһиги истинник саныыр күндү көрөөччүлэрбит. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, үүммүт үтүө сарсыарданан бука барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ саҕаланар уонна эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова, Аскалон Уонна Семенов. Аскалон Семенов. Онто күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги ыам ыйын 15 күнүгэр үктэнэн турабыт. Бүгүн дьиэ кэргэн, таптал уонна эрэллээх буолуу күнүн бэлиэтиибит. Онтон бу бырааһынньыгы 2018 2008 сылтан бэлиэтиир буолбуппут. Кэлиҥҥи сылга ыал буолуу ахсаана лаппа улааппыт. Ол курдук 2021-сүүрбэкки сыллардаахха өрөспүүбүлүкэҕэ 10 тыһыынча кэриҥэ саҥа ыал төрүттэммит эбит. Сыбаайбаны олунньуга уонна атырдьах ыйыгар үксүн тэрийэллэр эбит. Онтон ыам ыйыгар бу көрдөрүү лаппа аҕыйах диэн этэллэр. Оттон ити били бу суол-иис сабыылаах буолан буолуо. Онтон бу саамай бастыҥ көрдөрүүлээхтэр ыал буолууга ханнык улуустар диир эбит буоллахха, Аллайыаха, Нерюнгри, Алдан улуустара уонна Дьокуускай куорат буолар. Онон бу кэлиҥҥи сылларга ыал буолуу ахсаана элбээбититтэн биһиги оттон бүгүн үөрэн турабыт. Сүргэбит көтөҕүллэр. Уонна түгэнинэн туһанан бүгүҥҥү сырдык бырааһынньыгынан хас биирдии сахабыт сайдам сайҕа санаалаах ыалыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон халлаан туруга хайдаҕый? Бу туһунан салҕыы билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 5-1 градус сылаас, онтон күнүһүн 16-15 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илиниҥэр улуустарыгар 7-3 күнүһүн 16-13, Соҕуруу улуустарга нуул итиэннэ 2 градус тымныы күнүһүн 5-4 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар нуул итиэннэ 1 градус тымныы күнүһүн 10 итиэннэ 9 градус сылаас. Өлүөнэ ылын тардыытынан 8-2 градус сылаас, күнүһүн 15-7 градус, градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 5 градус тымныы, 5 градус сылаас, онтон күнүһүн 12 итиэннэ 5 градус сылаас. Халыман-Дигир улуустарыгар 5 градус сылаас, онтон сорох сиринэн 10 градус тымныы, онтон күнүһүн 1 градус тымныы, 11 градус сылаас. Дьааҥыга 12 градус тымныы, 3 градус сылаас, күнүһүн 12, 1 градус сылаас, хотугулуу-арҕаа улуустарга 3-13 градус тымныы, күнүһүн 4 градус тымныы, 7 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 5 градус сылаас, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сүгүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 15-17 градус сылаас буолуо диэн тиэрдэллэр. Да, бу вообще нереальный буолбатах. Фантастика дии. Биһилэхпин ууллахпына параллельно вселеннайга тиийэр эбиппин. Бу мин холостой олоҕум Били кыыс уола дуу, аҕата дуу миигин тэбиэлээн имитэ аҕай сылдьар эбит. Биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баады утуйан хаалбытым. Уруу ювелирная компания. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарыгар болҕойуоҕуҥ. Үтүө сырдынан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Суут бириистэптэр кредит историятын ылан көрөр буолуохтара. Маны сэргэ сокуону кытта үлэлэһэр бырабыытылыстыба хамыһыйата суут бириистэптэр суотабай сибээс хампаанньатыттан коллектордар кредиттээх дьоҥҥо эрийбиттэрин, тугу кэпсэппиттэрин истэр туһунан этиини көрдүлэр. Маннык миэрэ нэһилиэнньэни харыстыыр сыалтан уонна иэһи ирдиир дьон сокуону кэспиттэрин быһаарарга көмө буолуоҕа. Холобура, коллектор иэһи көрдөөн түүннэри эрийэрэ үгүс. Саха сиригэр музыка үрдүкү оскуолатын саҥа комплексын тутары былаанныыллар. Ол курдук дойду президенин көмөлөһөөччүтүгэр Максим Орешкиҥҥа уонна Уһук Илин сайдыытын министригэр Алексей Чекунковка 204 миэстэлээх саҥа оскуола уонна 105 миэстэлээх интернат бырайыагын билиһиннэрдилэр. Эбийиэк тутуутун миллиард 600 мөлүйүөҥҥэ сыаналыыллар. Бу тутуу Дьокуускай куорат сайдыытын былааныгар киириэхтээх. Ил Дархан музыка үрдүкү оскуолатын билиҥҥи дьиэтэ 1992 сыллаахха тутуллубутун бэлиэтээтэ. Итиэннэ эбийиэк биллэ эргэрбитин эттэ. Онон саҥа тутуу үлэҕэ киирдэҕинэ, культура салаатыгар Саха сиригэр эрэ буолбакка, Уһук Илиҥҥэ кадр боппуруоһун быһаарар кэриҥнээх. Федеральнай таһымнаах Бүлүү суола Саха сирин уонна Иркутскай уобалаһы холбуохтаах. Хас да сыл устата суолу бөҕөргөтүүгэ, муосталары тутууга дьон айаннырыгар бэрт элбэх үлэ барда. Бүлүү куоратын хаба ортотунан хас да улууһу сибээстиир икки федеральнай суол ааһар. Мир уонна Ленин уулуссаларыгар былырыыҥҥыттан суолу өрөмүөннээн эрэллэр. Былаан быһыытынан бу объекпыт бүтүүтэ 24 ноября 23 года бүтүөхтээх. Билиҥҥи кэмҥэ күүстээх үлэбит именно бу водоотводной колодецтар бара тураллар. Онтон погодные условия үчүгэй буолла даҕаны дорожный бордюрда хаалыныахтаахтар уонна тротуар бордюрдара хаалыныахтаахтар. Ол кэннэ уже бэйэбит укладка асфальта барыахтаах. Так билиҥҥи туругунан объектар 6 200 хаалан турар метрэ асфальт ууруллуохтааҕа. Хаҥалас улууһугар туризмы сайыннарарга туһуламмыт күрэх кыайыылаахтара 4 мөлүйүөнү ыллылар. Бу туһунан улуус дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Конкурска киирэр сайаапка ахсаана сыллата элбиир, быйыл 10 урбаанньыт кэскиллээх салааны сайыннарар баҕалааҕын биллэрбит. Грант харчытынан модульнай дьиэлэри атыылаһан Күрүлүүргэ туруорар баҕалаахтар, ону сэргэ Төхтүргэ эмиэ дьон сынньанар эйгэтин тэрийэр былааннаахтар. Киин куоракка национальнай гимназияҕа Карвин диэн күрэх бэрт сэргэхтик ааста. Манна оскуола оҕолоро, студеннар оҕуруот аһын, фруктаны быһан, араас быһыылаах, көрүөхтэн кэрэ көстүүлээх композицияны оҥорон таһаардылар. Кинилэр үлэлэрин эксперттэр World Skills регионнааҕы түһүмэҕин кыайыылаахтара сыаналаатылар. Күрэхпит сыала оҕолору Россия үрдүнэн ыытыллар «Молодые профессионалы» конкурска бэлэмниибит. Ресторанный сервис, поварское дело, фруктовый уонна овощной нарезка куруук баар буолар. Талааннаах оҕолору булабыт. Онно оҕолор олус сөбүлүүллэр кулинарияны. Ол иһин бу конкурс олус наадалаах дии саныыбын. Үүммүт нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Иван, махтанабыт. Бу курдук күн устатыгар сахалыы тылынан тахсар сонуннары көтүппэккэ көрүҥ, күндү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ сулустар кэпсээннэрэ. Хой, бу күн элбэҕи оҥоруоҥ, бириэмэҕин халтайга бараама. Сарсыардаттан түргэн быһаарыныы эрэйэр соруктар үөскүөхтэрин сөп. Сыалгын түргэнник ситиһэр үчүгэй хаачыстыбаҥ туһалыаҕа. Оҕус, күн үчүгэй сонуннаах, саҥа кыахтары бэлэхтиир чинчилээх. Аттыгар эйигин өйүүр, өйдүүр дьон бааллар. Үпкэ-аска сыһыаннаах ыйытыктары холкутук быһаарыаҥ. Игирэлэр, дьоһуннаах дьыаланы ылсарга үчүгэй күн үүммүт. Биир да алҕаһы таһаарбакка, соруккун тиһэҕэр тиэрдиэҥ. Арай сүрэҕэлдьиэх санаа киирдэҕинэ, бэринимэ, кэлин бэйэҕэр махтаныаҥ. Араак, араас толкуйдар киирэннэр санааҕын баттыыр курдуктар. Бүгүн олус уйаҥҥын, барытын сүрэххэр чугастык ылыныаххын сөп. Чугас дьоҥҥор эрэн, эйигин өрүү өйүүр дьон баарын умнума. Хахай, дьону кытары алтыһарга үчүгэй күн үүммүт. Бүгүн сырдык уоккунан тулалыыр дьону абылыаххын, тылгар түргэнник киллэриэххин сөп. Сулумах буоллаххына, саҥа билсиһии күүтэр. Кыыс, айар дьоҕуруҥ эйигин үрдүккэ кынаттыыр, дьоллуур. Туохтан да толлубакка, иннин хоту күрдьэн истэххинэ, барыта уурбут-туппут курдук табыллар кыахтаах. Ыйааһын, болҕомтону ирдиир дьыалаҕа хомулуулаах буоларыҥ ирдэнэр. Кыраҕар алдьыйаҥҥын тустааҕы куоттарыаххын сөп. Скорпион, ис туругун туга этэрин иһит диэн сулустар сүбэлииллэр. Бүгүн чуумпуран олорон бэйэҕин иһилиннэххинэ, эйигин долгутар ыйытыкка эппиэт булар кыахтааххын. Охчут, бүгүҥҥү күҥҥэр үөрүү да хомолто да сиэттиһэ сылдьар курдуктар. Урбаан эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына, быһаарыныы ылынарга тиэтэйимэ, сыаналааҕа тылаһартан туттун. Чубуку, тулалыыр дьоҥҥо иэйиини, чаҕылхай түгэннэри бэлэхтиэххин сөп. Тус санааларгын үллэстэргэр сэрэхтээх буол, эйигинэ суох ону олоххо киллэриэхтэрин сөп. Күрүлгэн, харчыгын уонна сэниэҕин оруна суох быстах бырайыактарга бараама, тиһэҕэр тиэрдибэт дьыалаҕын ылсыбатыҥ ордук. Балыктар, кыра аайы долгуйан испэтиҥ ордук. Дьыала былааннаабытыҥ курдук буолбатаҕына хомойума, туох барыта үчүгэйгэ диэн санаанан салайтардаххына, барыта орун-оннугар буолан иһиэҕэ. Соҕуруу Африкаҕа тэтэркэй өҥнөөх слон оҕото көһүннэ. Бу олох сэдэхтик көстөр биологическай уларыйыы буоларын бэлиэтээтилэр. Бу тэтэркэй өҥнөөҕө кини доруобуйатыгар туох да буортуну үөскэппэт, хата ол оннугар итии уот куйаас дойдуга күн уотуттан харыстыыр эбит. Ленскэй оройуонун олохтооҕо индюгу иитэр инкубатор оҥостон саҥа олохтоохтору үөрэ-көтө көрсөр. Эһиги көрүүгүтүгэр индюк оҕото сымыыты тэһэ кэйэн күн сырдык сыламыгар, үтүө киһи сылаас илиитигэр тардыһар. Маннык устууну көрө олорон олох диэн хайдахтаах күндүтүн уонна саҥа олох кэлэр кэмин кэрэтин толору өйдүүгүн. Учуонайдар аан дойдуга саамай битэмииннээх туһалаах отонунан клюкваны ааттаатылар. Бу отон куртах үлэтигэр, хаан сүүрүүтүгэр итиэннэ сүрэх, сүһүөх ыарыытыгар олус туһалааҕа билиннэ. Уус Алдан улууһун бэргэн ыччата түмсэ түһээт үтүө дьыаланы кыайа-хото оҥорбуттар. Ол курдук кинилэр төрөөбүт төрүт улуустарын киирэр аартыгын бөҕүн-сыыһын ыраастаан, кирин-хоҕун хомуйан, бэртээхэй тэрээһини тэрийбиттэр. Кинилэр сыраларынан аҕыйах сыллааҕыта киирбит кыраныысса таһа ып-ыраас буолуохсубут. Түргэн-тарҕан туттууларын, бэйэ-бэйэлэригэр үтүө сыһыаннарын уонна аар айылҕаҕа, төрөөбүт сиргэ-уокка ытыктабылларын киһи көрөн хайҕыыр. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн манна холобурдар үксүүллэрэ буоллар, ааттаах үчүгэй буолуо эбит. Ыччаттар, холобур ылыҥ. Аарыма булчуттар аартыктара куска арыллыбыта ыраатта. Үөһээ Халыма оройуонуттан көрөөччүлэрбит устуу ыыталлар. Көрөргүт курдук күөл үрдүнэн ахсаана биллибэт кус көтөн ааһар уонна биирдэ кус хас саҥатынан туола түһэр. Дьэ чахчы, Үөһээ Халыма булт ас мааны дойдута буоллаҕа. Кус кэмэ кэлэн кусчуттар дурдаларын булан сытар буолуохтаахтар. Сааскы кус кэмэ барахсан бары өттүнэн ураты кэрэ буоллаҕа. Көй салгын, иһийбит чуумпу, сааскы сөрүүн тыал сайа үрэрэ, доҕотторуҥ сэргэх кэпсээннэрэ. Ама саха эр киһитигэр мантан ордук туох баар буолуой? Онтон кустуу барбыт киһи саалаах тиийэн бултуур буоллаҕына, хаартыскаҕа түһэрээччи саата фотоаппарат буоллаҕа уонна кини булда табыллыбыт үйэлээх хаартыскалар. Өймөкөөн улууһун олохтооҕо Семен Сивцев Өймөкөөн Сэмэнэ маннык курдук сэдэх дьикти кэрэ көстүүнү хаартыскаҕа түһэрэн үйэтиппит. Кини бэйэтин дойдутун айылҕатын таптыыра, ытыктыыра бу үлэттэн көстөр. Айылҕалыын алтыһыы хаартыска нөҥүө эмиэ буолуон сөп. Онон бу хаартыскалары көрө олорон дурдаҕа сытар кусчут тэҥэ сананыахха сөп диэтэхпинэ, бука алҕаһаабатым буолуо. Кырдьык, туохха да тэҥнэммэт үчүгэй. Дьэ бу курдук тэттик сонуннары эһиэхэ бу хастарда хомуйан, тыыран аҕалан кэпсээтибит, көрдөрдүбүт. Онтон дьэ кырдьык даҕаны айылҕабытыгар араас элбэх бу курдук үтүө сонуннар элбэхтэр, үгүстэр. Күндү көрөөччүлэр, биһиги быһа эфиргэ үлэлиирбитин санатабын уонна WhatsApp нүмердээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүмергэ бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин биэрии устатыгар ыытыаххытын сөп, быыс буллубут эрэ эһиэхэ анаан ааҕан иһитиннэриэхпит. Кыраттан кынаттана үчүгэйтэн үөрэ көрсүөҕүн саҥа үүммүт күнү үтүө сырдынан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит. Бука барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэ сааскы чаҕыл күнтэн күүс сэниэ ылыныахха көй салгыны түөспүт муҥунан толору эҕэрийэн саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүөххэ. Онтон күҥүн хайдах саҕалыыгын да күнүҥ оннук ааһыа диэн дэлэҕэ эппэттэр уонна үгүс эксперттэр бэлиэтииллэринэн киһи сарсыардааҥҥы сэрээккэни күннэтэ оҥорор буоллаҕына үйэтэ даҕаны уһуур уонна араас ыарыыга даҕаны ылларбат. Онон бу түгэҥҥэ эһиэхэ эрэ анаан эти-хааны уһугуннарар рубрика. Бүгүн биһиэхэ сарсыардааҥы хамсаныылары көрдөрө кэллилэр. Төрдүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатын тренера Вера Ивановна Контоева уонна кини иитээччилэрэ Александра Кардашевская, Тимур Федоров уонна Нюргуяна Окошкина. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыарданан Вера Ивановна, үтүө сарсыарданан оҕолор. Дьэ уонна тэтимнээх сарсыардааҥы эти-хааны уһугуннарар хамсаныыларбытыгар киириэххэ. Баһаалыста. Үтүө сарсыарданан биһини гитары тэҥҥэ күндү көрөөччүлэр сарсыардааҥҥы хэрээккэлин хаҕалаатыбыт. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре и раз, два, три, стой. Так. Правильно, Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, или биткөне. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три. Стой. Илибитин тэбээтибит. Билин илибитин эргитэбит. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три. Стой. Аны кэннигэр эргиттибит. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три. Стой. Тэбээтибит. Ноги врозь. Наклон оҥоробут. Раз, два, три, четыре. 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 И раз, два, три. Стой. Аны эргиттибит. Раз. Үчүгдүк наклоннуубут, үчүгдүк кэдэрийэбит. Два. Три. И четыре. Аны биир өттүгэр эргиттибит. Икки. Үс. Үөт. Сөп, хөп болуо ханнык баар хэрээккэни упражнениены правый өттүгэр, биир өттүгэр төһөтө оҥоробут, оччотто же биир өттүгэр оҥоробут. Аны наклон, атахпытын киэҥник туттубут. Тобукпут көнө. И начали. Раз, два, три, четыре. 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 И раз, два, три. Стой. Аха, Вера Ивановна, эһиги өссө бу хонуннаах кэлэн тураҕыт дии? Олус үчүгэй сонун Аха, дии. Бу курдук биһиги хамсаныылары оҥордубут, көрөөччүлэрбит оҥорбут буолуохтаахтар тэбис-тэҥҥэ. Онуттан Питерга, Санкт-Петербурга эһиги оҕолоргутун илдьэ марафоҥҥа сүүрэн кэллигит. Оҕолор сонуннарын үллэстиэххэ, кэпсиэххэ көрөөччүлэри кытта көрөөччүлэргэ сырдатыахха эрэ. Биһиги бу үгэс быһыытынан уже хаһыс да ыһырыыбыт. Апрель ыйга бараммыт сборданабыт. То есть баран Кисловодскай куоракка наар эрчиллэн кэлэбит. Үс нэдиэлэни быһа эрчиллэбит. Ол кэнниттэн обязательно күрэхтэһии кыттан кэлэбит. Ол курдук биһиги 1 май постоянно детскай марафоҥҥа кыттан кэлэбит. Биир километрга Санкт-Петербурга. Итиннэ бараннар оҕолор бэйэлэрин возрастной группаларынан күрэхтэһэллэр. Итиннэ бу ыһырыыга мин Кисловодскайга 14 оҕону илдьэ түөрт чемпионнаах, биэс призердаах кэллибит. Бары возрастнойдарыгар хаамай үчүгэй дьонтон хас пьедестал аайы таҕыстахтары бастаабыт бастакы пьедесталга турдахтарына тренер киһи холлуу үөрүүтэ буолар, эсийбит оҕон. Бары биллэн аҕай кэлэллэр. Бу манна оруолу оонньуур биһиэхэ холобура бу дьиэлэри сытаннар, холобура дьиэлэриттэн эрчиллэллэр диванна. Хотя көтүппэттэр, но кинилэр манна астарын үгүс оҕо астарын таппат. Холобур ти массыына куһаҕан бензиннээх үчүгэй барбаппыт да. Бүтүөхэлиир, бүтүөхэлиир. Ол да курдук киһи организма эмиэ үчүгэй аһа суох эмиэ оннук же буолар. Ол иһин биһи мин аннара бараммын туохтарын дэлбэх ыйыбыт. Вера Ивановна, улахан махтал буолун, уонна сүтүгүлэһиэхэ эҕэрдэ, өрүү маны кыайыы кынаттаах сылдьыҥ, уонна даҕаны биһиэхэ кэлэр буолаар. Оҕолорго эмиэ баһастырда кэлэн тэбис тэҥэ Вера Ивановна кытта хамсаныы көрдөрбүкүтүгэр махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх буолун, үөрэххитигэр кытаатын оҕолор. Онтон күммүтүн хайдах былаанныыбытый? Салгыы кэлэр сюжекка сүбэлэр истиэххэ. Үтүө сардан күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ кэпсиэхпит уонна быһаарыахпыт былааннаныы туохха нааданый. Миэхэ көмөлөһүөҕэ Елена Капырина. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Хайдах былааннаныахтаахпытый, былааннаныы туохха нааданый? Тон былааннаныы олус наадалаах опсуйдан сек. Былаана хуох киһи сыала соруга хуох киһи үксүн күннээҕинэн олорор. Онтон былааннаах, бысаллаах, соруктаах киһи кини инникитин эмиэ ханыыр. Аха, уонна самай сүрүнэ диэн били бириэмэтин да сүүйэр, күүһүн уоҕун энергиятын сеп. Тоҕо тергин былаана суох киһи кини били наһаа букуллар, тиккиллэр, мунаахсыйар, саарбахтыыр, туохтан саҕалыырын, хайа диэки айанныырын били билбэт буолар сөп. Ол иһин мээнэ-мээнэ били сыыһа-халты да туттуон сөп. Онтон сыаллаах-соруктаах уонна былааннаах киһи били сыалын-соругун быһаарар, онно хайдах түргэнник, судургутук уонна чэпчэкитик тиэрин эмиэ былаанныыр сөп. Уонна ол диэки айанныыр. Оттон хорохтор аһыныахтара дии. Тоҕо былааннаныы нааданы билибээҕин хааччахтааһын курдук биирдэ кэлбит олохпутугар оннук ол графигынан эрэ сылдьыахтаахпын дуу гин диэн ханыыр көрөөччүлэргэ туга этиэн Оннук да. Хуох төттөрүтүн дии саныам этэ. Төттөрүтүн бу былаанныыр, хэп баҕа санааларгын сыл-сорук оҥостон олоххо киллэрэр туох кэриэтэ били айар тутар үлэ курдук. Аха, били творчество дииллэр дии нууччалыы, онно майгынныыр диэм этэ. Хайдах ачоҕуна былаанныахтаахпытый биһиги? Туохтан хаалыахтаахпытый? Бастатан туран былааннаныы баҕа санааттан хааланар, хэп? Аха, эн бэйэн баҕа санаалардааҕын буолуо дии Дьулус. Аха, киһи барыта араас баҕа санаалаах. Улахан даҕаны, кыра даҕаны, Холобура, улахан баҕа санааҕа улахан били энергия, күүс, уох, сэниэ бэриллэр сөп. Кыра баҕа санааҕа кыра бэриллэр. Уонна тон улахан арай баҕа санаалары саныыр эбит буоллахпына, хайдах маны оҥоруохпунуй, толоруохпунуй диир дьон эмиэ баар буолааччы дии. Квартиралабын. Ону киһиэхэ барыта ис кыаҕынан кэлэр. Бу аата бу эн баҕа санааны олоххо киллэриэххин сөп диэн. Хэп, ону ол баҕа санааларгын холобура барытын бастаан суруйаҕын. Сүүс баҕа санаа диэн наһаа үчүгэй сорудах баар сөп. Онно олорон эрэҥҥин, дьэ сыта олоро, бу баҕа санааҕын барытын бастаан суруйаҕын. Онтон дьэ холобура биири талаҕын, хэп, биир баҕа санааны талаҕын уонна ону сыал-сорук оҥостоҕун. Сыал-сорук диэн тугуй? Кини баҕа санааттан уратыта диэн кини чопчу. Хэп, улахан сыалтан. Сыллааҕы сылтан, онтон ити ыйдааҕы сылгын оҥороҕун, нэдиэлэтээҕи, онтон күннээҕи сөп. Аһаа, тоҕо диэтэр, баҕа санаата суох, улахан сыала-соруга суох, уонна күннээҕинэн олорор киһиэхэ уопсайынан бу былааннаныы, күнү-дьылы аттарыы наадата суох. Хороҕор дьон хайыыллар, суруналлар һэ, былааннаан хаҕалыыллар уонна тиһэҕэр тиэрдибэттэр. Оннук сурукка хаалан хаалар, эбэтэр төбөлөрүгэр хаалан хаалар дии. Аһаа, уонна былааннанар бастатан туран суругунан былаанныыр үчүгэй сөп. Уонна саамай сүрүнэ ыл доҥор. Улаата бу былааннаабыккын олоххо киллэриэхтээххин. Хайаан даҕаны. Аһаа, хайаан даҕаны. Киһи баҕа санааларын олоххо киллэрээри былаанныыр. Аһаа, оннук былааннаабатахпытына баҕа санаабыт мээнэ хаалан хаалыа дии, мээнэ оннук баҕа санаа эрэ буолан. Ол аата мин хатаабат буоллахпына туохтан хаалыахтаахпыный? Бүгүн иһит суйабын биир чааска, хассын биир чааска иһит суйабын, икки чааска мунньахха барабын иин диэбит курдук да? Эбэтэр атын дуу? Онтон киһи сылыттан соруттан тутулуктаах буоллаа дии. Аһаа, сөп. Холобура бүгүҥҥү күммүн былаанныырым наада да эбэтэр суох? Наада. Холобура бу иһит суйуохтаахпын, муоста хуйуохтаахпын, Холобура мин ийэбин үлэбэр барабын, аһыыбын, эбиэттиибин, бартын ник үчүбат куруйдахпына. Онтон аһаат ник эбиэттииргин иин суруйбаккын ба, хин биир билэҕин буллаа дии. Холобура мин биэс оҕолоох ийэбин, аһаа, ол дьиэ кэргэним таһынан улахан дьиэлээхпин, бэйэм элбэх паа бырайыактаахпын, иҥнээхпин сөп. Ол иһин үс эйгэнэн былаанныыбын холобура бэйэбэр диэн сөп, дьиэ кэргэммэр уонна бу үлэбэр-хамнаспар диэн. Хайдах былаанныгыный? Дьиэбэр тугу эрэ гынабын, үлэбэр тугу эрэ гынабын диэн да. Дьиэ кэргэммэр диэн бу оҕолорбор дьиэ кэргэммэр тугу гынарбын суруйабын бу күҥҥэ дии. Оччоҕуна биһиги бүгүн тугу гыныахтаахпытын барытын лиискэ суруйан иһиэхтээхпит, эбэтэр төлөпүөҥҥэ. Бастан үөһэттэн хаҕаланар. Хоро бу сыллааҕы сылым-соругум тугуй? Хэп. Бу биир сылга ховра туора улахан баҕа санаа Биир сылга, биир ыйга, уонна биир күҥҥэ биир Да, оннук барыта улахантан кыраҕа маннык кэлэр. Наһаа үчүгэй. Аныгыскыга эмиэ өссө интэриэһинэй үөрэтэр сыллаах биһиги эһиэхэ тахсыахпыт. Махтал көрбүккүтүгэр онтон былааҥҥыт барыта сэргэл олоххо киирдин, онно туоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Ыл доҥор. Салгыы Алдан Угаяныгар баар буола түһэбит. Онно норуот маастара Зинаида Николаевна Григорьева туһунан биһиги биирдилээхпит Николай Сүдүрэп сырдатар. Угаян оскуолатыгар Тюрдан үс сыл устата үлэлээбит норуот маастара Зинаида Николаевна Григорьева араас дьэрэкээн ойуулаах көбүөрдэри тигэрин олус сөбүлүүр. Биир үлэни ылсан бараммын хайаан да тиһэҕэр тиэрдэбин, иистэнэ олорон салгыы тугу тигэрбин толкуйдаан барабын диэн үллэстэр. Холобура, бу истиэнэҕэ ыйанан турар бүүчээнтэн оҥоһуу алта ый устата тохтоло суох тигиллибит. Бу сыл аҥаара буол. Сыл аҥаара устатын туххары тикпитим. Притом олох тохтообакка тигэбин. Миэхэ условия бар, тыаҕа общиналаахпын, онно дьиэ бар үчүгэй баар кыра. Ол дьиэҕэ таҕыстахпына, ол айылҕаҕа бардахпына вообще аһыллабын. Туох баар туоҕум үчүгэй түүл, үчүгэй санаа, барыта онно үлэм барыта табыллар олох. Бу иис көрүҥэ быыччы күлэ, тулууру, дьаныардаах сыһыаны ирдиир. Зинаида Николаевна бөһүөлэк сайдарын туһугар ис сүрэҕиттэн кыһаллар, тэрээһиннэргэ, сырдатар үлэлэргэ барытыгар кыах баарынан кыттыһар. Бэйэтин билиитин-көрүүтүн эдэр дьоннуун үллэстэр сыалынан салайтаран, олохтоох дьахталларга, эдэр ыччакка иистэниигэ маастар-кылаастары тэрийэр. Зинаида Николаевна бэйэтэ Ленинскэй оройуонун Орто Наахартыттан төрүттээх. Дойдубуттан арахсыбытым почти 56 сыл буолла дии. Эдэр эрдэхпинэн арахсан, ол хаҕана сэбиэскэй былаас эрдэҕинэн оннук маннык төрүттэри үөрэтии төрүччүгүн диэн уох этэ понятие. Оннук кэлэн аалбытым уонна биирдэ да бара сылдьыбатаҕым. Онтон бу кэнники иһиттэхпинэн мин аҕабынан ийэм Хүрдээх иистэнньэҥ эмээххин диэн кэпсээбиттэр ити куоракка Дьокуускайга бардахпынан истээччибин. Истэн кэлбитим олохтоох хиртэн халлаантан түспэтэх буоллаҕа дии ыллым иистэнэн бар хаанынан бэриллибит диэхпин баҕарабын. Мин кинилэри түүлбэр көрөбүн. Таба таҥастаах дьоннору. Кинилэр миэхэ ойуулары көрдөрөллөр. Зинаида Николаевна кэргэнин кытта бииргэ олорбута 54 сылыгар барда. Биэс оҕолоохтор, элбэх сиэннээхтэр. Кыргыттара бары төрдүөн урбаанынан, килиэп оҥоруутунан дьарыктаналлар. Оттон уоллара общинаны салайар. Элбэх сиэннээхтэр, дьиктитэ диэн бары уолаттар. Мин бу кырдьан баран өйдөөтүм. Хайдах оҕолору иитэн-үөрэтэн таһаараҕын, кырдьар һааскар оннук олороҕун диэн кыра проблемалаах, аҕыйах проблемалаах. Оттон иһин өйдөһөн, өйдөһөн олордохпут 54 сыл. Мин оскуолаҕа 43 сыл үлэлээбитим. Ол тухары үлэлиирбэр мин ийэм миэхэ тирэх буолбута. Ол сүлэһит эмээххин этэ. Үйэтин хааһын тухары фермаҕа мускуллан доярканнан сүөһү көрүүтүгэр үлэлээн пенсия таххан баран миэхэ көһөн кэлбитэ. Уонна оҕолорбун диэки курдук улаатыннаран үрдээх улаханнык көмөлөспүтэ. Бу курдук оҕо сиэн тапталын билбит Зинаида Николаевна Григорьева сөбүлүүр дьарыгын туһунан билистибит. Удьуору утумнаан тэриинэн иистэнэри өрө тутар Угайаан олохтооҕо Зинаида Николаевна дьону-сэргэни сырдыкка угуйара үүнэн-сайдан иһэр ыччакка үтүө холобур буолар. Николай Федоров, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Угайаан. Дьэ бу курдук эдэр ыччат, ыччат Зинаида Николаевна курдук дьоҕурдаах буоллаҕына, дьарыктаах буоллаҕына, биллэн турар бириэмэтэ олус туһалаахтык уонна биллибэккэ ааһар. Норуот култууратын өрүү илдьэ сылдьыахха. Дорабаларын эфирге сонуннары көрөҕүт. Аан дойдуга Россияҕа оҥоһуллубут табаары аһы-үөлү ыйыталаһаллара, сураһаллара элбээтэ. Ордук ыаллыы сытар Кытай Республиката биһиги дойдубутуттан атыылаһарын бэлиэтииллэр. Ааспыт сыл түмүгүн харчынан ыллахха биһиги дойдубут Кытайы кытта 4,4% элбэҕи эргиммит. Маны сэргэ Индия дойдута Россияттан 800 мөлүйүөн доллар суумалаах аһы-үөлү табаары атыыласпыт диэн Агроэкспорт диэн анал киин суруйар. Ону таһынан ааспыт сылтан Орто Азия дойдулара интэриэстээхтэрин этэллэр. Ити сыл түмүгүнэн Россия 160 дойдуга тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын атыылаабытын бэлиэтииллэр. Үүнэр навигацияҕа мөлүйүөн 600 тыһыынча тонна коммерческай таһаҕаһы тиэйэр былааннаахтар. Ити таһаҕаһы тиксэрэргэ уопсайа 260 суудунаны 19 уста сылдьар 9 көннөрү краны таһааран үлэлэтиэхтэрэ. Билиҥҥитэ Өлүөхүмэҕэ, Нижнеянскайга уонна Уус Куйгаҕа уу аалын тиксэр сирин өрөмүөннээн бүтэрдилэр. Ону сэргэ суудуналары толору хааччыйдылар. Үлэһиттэр анал доруобуйаларын көрдөрөн үлэҕэ тахсарга бэлэмнэр. Амма улууһун Соморсун нэһилиэгэр олохтоохтор өр күүппүт норуот айымньытын дьиэтин бастакы сыбаайатын үөрүүлээх быһыыга түһэрдилэр. Тутуу тыа сирин кэлимник сайыннарыы федеральнай бырагыраамма чэрчитинэн барар. Эбийиэк икки этээстээх таас дьиэ буолуохтаах, итиэннэ 2024 сылга тутуута бүтэн үлэҕэ киириэхтээх. Быйыл улууска бу программанан икки эбийиэк тутуута барара былааннанар. Ол курдук аны бэс ыйыгар Алтан нэһилиэгэр эмиэ саҥа таас кулууп дьиэтин тутуута саҕаланыаҕа. Современный облик сельских территорий диэн күрэх бэрээдэгинэн оттон бу үс сыл тухары кыттаммыт, үһүс сылбытыгар оттон бу 125 миллионтан таха суммалаах бу кулууппут оттон бэрээдэгинэн софинансированиялаах ол аата били спонсорскай били көмөлөөх буолуохтаах диэн бэрээдэгинэн бары кыттыһан тураммыт 70 миллион курдук хомуллуохтаах, оннуттан ситиһиилээхтик түмүктээн эрэбит. Сотору кэмҥэ Алтан нэһилиэгэр эмиэ Дом народного творчества культурный центр тутуута саҕаланыахтаах. Манна буоллаҕына многофункциональный курдук буолбакка, аҥардас культура эрэ дьиэтэ буолуохтаах. Киин куоракка Улуу Кыайыы диэн ааттаммыт быыстапканы музыка уонна норуот фольклорун түмэлигэр арыйдылар. Манна герой куорат чуорааннарын, үлэ албан аатын ылбыт куораттар ойууламмыт манньыаталарын көрүөххэ сөп. Итини сэргэ Аҕа дойду Улуу сэриитигэр туттуллубут сааны-саадаҕы, открыткалары, хорсун быһыыны көрдөрбүт дьону кэпсиир стендэлэри дьон көрүүтүгэр туруордулар. Быыстапка ыам ыйын 26 күнүгэр диэри туруоҕа. Коллекция күүлэйдиэхтээх диэн өйдүүбүн. Мин сап орохтор улу хаппахчылары хатаан баранна олороллор, дьоннорго көрдөрбөттөр. Ото, конечно, улахан сыаннай хартыыналаах тутуохту туора мунньар дьоннор оннук гыналлара буолла, биһиэн оннук буолбатах. Мээнэ мунньуу буолбакка эрэ мунньубут малын историятын ким бэлэхтээбитэ дуу, хас сыллаахтан оҥорбуттара итини барытын үөрэтиэххэ наада эбит. Мин урук оннук кыммап булаам. Бу Союзка киирэн баран, элбэх выставкаларга кыттан баран дьэ итинникке билигин аны охтобун. Түүн музейга диэн бүтүн Россиятааҕы акцияҕа национальнай ойуулуур дьүһүннүүр түмэл кыттыһыаҕа. Онон аан музей билиҥҥэттэн бэлэмнэнэн, нэһилиэнньэҕэ ураты программаны бэлэмниир. Быйылгы тэрээһин түмэл тэриллибитэ 95 сылыгар ананыа. Итиэннэ историяҕа анаммыт үгүс интэриэһинэй программа баар буолуо. Ону таһынан көрө кэлбит дьон сэргэх ыалдьыттары кытта билсиэхтэрэ, араас маастар-класстарга сылдьыахтара. Быйылгы тэрээһини ыам ыйын 20 күнүгэр ыытыахтара. Үүммүт күн үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, салгыы тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Иван Яковлевка махтанабыт, ото күндү көрөөччүлэрбит сонуннары көтүппүт буоллаххытына эһиги Як сүрбөтүөт уонна НВК онлайн сайтпытыгар сиһилии киирэн көрүөххүтүн сөп. Сарсыарда аайы хас биирдии киһи аһыыр аһа атын-атын, холобура миэхэ тус бэйэбэр кууруссам сымыыта туохтааҕар даҕаны күндү. Дьэ бу мантан курутуойдуу даҕаны, ыһаарлаан даҕаны араас бүлүүдэлэри астыахха сөп уонна аска наһаа туһалаах бу сымыыт буолар. Бу көтөрү иитэр фабрика фабрика киоскаларыттан уонна куорат маҕаһыыннарыттан эһиги бу курдук сип-сибиэһэй Дьокуускайдааҕы көтөрү иитэр фабрика сымыыттарын атыылаһыаххытын сөп. Оттон биһиги бэйэбит бу олохтоох кууруссаларбыт сымыытын сиэтэхпитинэ биллэн турар быдан туһалаах буолар буоллаҕа дии. Оннук сөпкө этэҕин уонна кырдьык иҥэмтэлээх, туһалаах, битэмииннээх сымыыттары бэйэҕитигэр атыылаһаҥҥыт, хааччыныҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Ата күндү көрөөччүлэрбит сыл ахсын өрөспүүбүлүкэбитигэр бу муус барыыта улахан тургутууну үөскэтэр. Билигин сорох нэһилиэнньэлээх пууннарга тургутуу, босхолонуу үлэтэ ыытылла турар. Бары билэрбит курдук, истэн көрөн ааспыппыт курдук Горнай улууһа бу күннэргэ ордук элбэх ууга араас дьиэлэрэ былдьанна. Ол курдук быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх уу кэлэн, халаантан үгүс ыал, социальнай объектэр, олорор дьиэлэр эмсэҕэлээтилэр. Оттон билиҥҥи бу сарсыардааҥҥы туругунан Горнай улууһугар балаһыанньа хайдаҕый? Биһиги билигин Горнай улууһун баһылыгын кытта Никита Викторович Андреевтыын быһа эпииргэ холбонобут. Үтүө сарсыардан, Никита Викторович. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө күнүнэн. Аха. Онтон бу Горнайга быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх уу тахсан, халаан уутуттан элбэх дьиэлэр, ыаллар эмсэҕэлээбиттэрин билэ-көрө истэ олоробут. Онтон бу сарсыардааҥҥы туругунан балаһыанньа хайдаҕый? Бу сарсыардааҥҥы туругунан уу тахха лаппа түстэ. Биир даҕаны нэһилиэнньэлээх пууҥҥа, бөһүөлэккэ уу кутталы үөскэппэт. Бу үллэрээ күнтэн саҕалаан уу Бэрдьиэстээххэ түһэ турар. Инники үс бөһүөлэктэрбитигэр ыксаллаах быһыы-майгы олохтоммута. Бу Маҕарас, Һолоҕон Өрт бөһүөлэгэр уонна Атамай Бэс күөлүгэр. Манна уопсайа 16 дьиэ иһигэр уу киирбитэ уонна үс социальнай объекка уустук балаһыанньа үөскээбитэ. 70 ыал атын сиргэ көһөргө күһэллибиттэрэ. Билиҥҥи туругунан уу таһыма хас биирдии бөһүөлэккэ барытыгар кыччаан, ити ыксаллаах быһыы-майгы бүттэ диэххэ сөп. Дьэ Маҕарас Солоҕон Бэс Күөлэ уонна Бэрдьигэстээх ууга кыдьык барбыттара олус диэн оттон барыбытын сүрэхпитин долгуппута. Онтон күн бүгүн Ити Маҕарас, Өрт уонна Бэс Күөл ити бөһүөлэктэргэ ыаллар хорумньулаах буоллулар. Ай, хорумньулаах буоллулар. Онтон Никита Викторович, түргэн быһыы, ол эбэтэр оперативнай реакция төһө түргэнник оҥоһулунна? Томанна республикабыт ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйата эрдэттэн бэлэмнэнии үлэтин ыыппыта. Биһиги улууспутугар эмиэ итинник үлэлэр ыытыллыбыттара. Мелиорация управлениетыгар, нэһилиэк дьаһалталарыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Эрдэттэн хэрэтии үлэтин ыытаннар улаханнык аймаммакка бу тэрээһиннэр ыытыллыбыттарыгар дьон сэргэттэн өйдүүр уубут балысханнык кэллэ диэн этиэххэ наада. Бу баһаардар түмүгэр маннык буолла диэн кырдьаҕастар бэлиэтииллэр. Онон инники бу Кэбээйи суолун быспат бар этэ. Күөрэлээх Бэс Күөлүк республиканскай суолу быһан сырыы тохтообута. Оннук тэҥинэн Бэрдигэстээх Дьиикимдэ уонна Орто Сурт Кэптин хайысхатыгар суоллар быһылланнар сырыы эмиэ тохтотуллан турбута. Билигин Кэбээйи суолугар сырыы баар. Бу бүгүн хассын Бэрдьиэстээх Дьиикимдэ хайысхатыгар ат тиэрбит диэн хапаҕалыыбыт уонна Орто Сурт Кэптин өттүгэр бу усанан зимник быһыытынан үлэлиир. Онон анал техниканан эрэ сырыы буолуоҕа. Халаантан эмсэҕэлээбиттэр бу ол эбэтэр көмөнү хайдах ылыахтарын сөбүй? Үгүс киһи бу ыйытыкка кэлэр буолуохтаах. Баһаалыста бу манна хоруйу истиэхпитин баҕарабыт. Манна республика правительствотынан анал быраабыла бигэргэнэн турар. Биһиги улууспутугар нэһилиэктэргэ онно сөп түбэһиннэрэн дьаһаллар тахсыбыттара. Эмсэҕэлээбит ыаллар нэһилиэк дьаһалтатыгар бэйэлэрин заявлениеларын биэрэллэр. Биһиги нэһилиэктэрбит кэмигэр хас ыал ханнык адрестарга эмсэҕэлээбитин тутатына оперативнай штабка биллэрэн испиттэрэ. Билигин Федеральная миграционная службаны кытта МЧС министерствотын кытта тэҥнээһин үлэтэ барар уонна бу күннэргэ эмсэҕэлээбиттэргэ төлөбүрдэр диэн иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Никита Викторович, онтон бу хастарда биһиги биэриибитигэр холбомуккар махтанабыт, онтон бу өрөспүүбүлүкэбитигэр түмүктүүр бу түһүмэх та хорумньута суох олус тон үчүгэйдик ааһарыгар баҕара хаалабыт. Барыта этэҥҥэ буоллун. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, онтон сааскы халаан уута бука барыбытын долгутар, онон быйыл ытык эбэлэрбит көмүөллэрэ этэҥҥэ ааһан, муус үчүгэйдик харбакка баран, уу таһыма үрдээбэтэр ханнык диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна айылҕабытыгар ытыктабыллаахтык сыһыаннаһыахха, бэйэ-бэйэбитин харыстыахха уонна бу эрдэттэн сэрэтэр үлэ бөҕөтө ыытыллар ыксаллаах быһыы-майгыда министиэристибэтин өттүттэн ону барытын торумнаан истэн, көрөн, билэ сылдьыахха. Уонна манна биир сүбэни этиэххэ баҕарыллар. Бу муус барыытыгар эбэҕэ кииримэн диэн сүбэлииллэр. Бу эбэ уһуктубутун кэннэ биирдэ киирэн аһатын уонна көрүн диэн сүбэлииллэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу сүбэбитин эһиги ылынаҥҥыт бэйэҕэ тускутугар туһаныаххыт диэн эрэнэ хаалабыт. Онтон дьэ киһи киһи буолуута, сайдыыта дьиэ кэргэнтэн быһаччы тутулуктааҕын билэбит. Бу иллээх, эйэлээх, чөл дьиэ кэргэн бу норуоппут баайа буолар буоллаҕа дии. Онтон саахымат курдук уустук оонньууга биир дьиэ кэргэнтэн үс оҕо дьарыктанар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова бэлэмнээбит материалыгар болҕойуоҕум. Онтон Россияҕа, онтон аан дойдуга таһымартахханнар Саха сирин Россия чиэһин көмүскээннэр киэҥник биллибиттэрэ. Бу күннэргэ Хатас сэлиэнньэтигэр бииргэ төрөөбүт Туйаара, Дайаана, Айыына Егоровалар бириистэригэр Хатас орто оскуолатыгар үөрэнэр оҕолорго саахымакка турнир ыытылынна. Кыргыттар үһүөн саахымакка республикаҕа ыытыллар чемпионаттартан саҕалаан аан дойдуга тиийэ сөҕүмэр ситиһиилэрдээхтэр. Ыал ийэтэ Айталина Григорьевна Егорова кыргыттар оҕо эрдэҕинээҕи ситиһиилэрин хаартыска хомуурунньугар тиһэн истиҥник билиһиннэрдэ. Улахан кыспыт Туйаара хэттэлээх. Это манна первый класска барыан иннинэ бу открытый чемпионат туох первенство Санкт-Петербурга диэн буолбута. Ол онно кыттыбыта. Хеп, ону случайно били бу бириэмэ аспирантура үөрэнэ сылдьыбытым Санкт-Петербурга. Вот ол онно сылдьан били оҕобун аҕала сылдьаммын кытыннарбытым. Ол онно тоҕустан тоҕуһу кый ылбыта. Тоҕус тоонньоон тоҕус бидде хотторута хуок кыйбыта, ону как раз момент награждение буола турар. Хеп, ол манна Онто бу кини кэнниттэн булбут кыыс иккис миэстэни ылбыт кыыс сэттэ очколаах этэ. Улахан кыыс Туйаара 1997-99 сылларга Саахымакка Россия сборнай хамаандатын чилиэнэ, кэккэ сылларга сыл түмүгүнэн биллэриллэр өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн уон иһигэр киирэр бастыҥ спортсмена. Дайаана 2004-2009 сылларга өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллар араас таһымнаах күрэхтэргэ чыпчаал ситиһиилэрдээх. Оттон кыра кыыс Айыына оҕолорго икки төгүллээх аан дойду чемпиона буолар. Кыргыттара аҕалара Владимир Анатольевич Егоров саахымат оонньуутугар угуйан, бэйэтинэн үтүө холобур буолан, үрдүк чыпчааллары дабайалларыгар акылааты уурбут киһи буолар. Маннык оҕону кэтээн көрөн уонна сөптөөх хадаанньа биэрэн, оҕо күүһүнэн курдук хадаанньа биэрэн, оччоҕуна оҕо сөбүлүүр. Уонна биллэн турар аахмат спорт көрүҥэ. Онно оҕо кыахтыыларга кыайарын буллаҕына, онно мен маннык сөбүлээн салгыы дьарыктанар. Ол иһин булан эмиэ сөптөөх күрэхтэһиилэри булуохха наада. Ол курдук оттон аан бастаан биһиги кыргыттарбыт бэйэлэрин саастарыгар оонньуур этилэр. Онтон биһиги эбии күүскэ дьектор буоламмыт бэйэлэрин саастарын барыларын кыайар буолбуттара, кыргыттара да уолаттара да даҕаны ол иһин улахаттары кытта оонньуур этилэр. Туол курдук Айыына холобур хас 12 хааһыгар уолаттарга уон саастарга дылы чемпионкалаабыт республикаҕа. Туйаара Дайаана Айыына билигин номнуо улахан дьон. Ол эрээри бу биир дьиэттэн саҕаллан тахсыбыт үтүө дьарык кинилэргэ олохторун тухары көмөлөһөрүн төрөппүттэрэ бэлиэтээтилэр. Дьиэ кэргэн иһигэр үөскүүр сылаас таптал, от күҥҥэ тардыһарын кэриэтэ олохторугар ситиһиилээх дьон үүнэн тахсарыгар сырдык уот буоллаҕа. Спорт эрэ буолбакка, любой дьарыкка бу дьиэ кэргэнтэн аҕалыныахтаах эбит оҕону угуйуу. Аха. Оттон били оҕону били онно ти бу аҕа оруола. Это биһиэхэ, например, аҕабыт оруола хүндээх улахан. Кини буллааны именно бэйэтин үлэтинэн, бэйэтин били дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаҥҥа сыһыанынан бу оҕолоругар холобур буолар. Онно ти оҕо төрөппүттэрин көрөн, аты биһитини көрөн били дьарыктанар буоллахтара дии. Ким да кинилэр хара күүһүнэн дьэ олох хаахматис буолуохтааххыт диэн ким дааны маннык хайаабатаҕа. Биир да биир да оҕону, биир да кыыһы биһи такыйбатахпыт. Дьэ олох дьарыктанан эрэ дьэ олох хайаан да чемпионка буолуохтааххыт диэн оннук олох суох этэ. Биһи буоллаҕына бу ханна даан һырыттарбыт, или отпускабытыгар иин барар буоллаахпыт. Ону куруук бу бартын дьөрөлөһөр этибит били шахматы күрэхтэһиини уонна били хынньалаҥы. Хөп. Вот онно ти кырыйдахтан куруук бу туохкайын барар этибит аан аапаҕа айын. Онно били сборины тааччылар шахмакка. Вот онно сылдьан били оҕолорбут оонньууллар онно. Оттон саахымат курдук ураты уустук аан дойду дьоно бары сэргиир оонньуутугар Саха сириттэн, биир дьиэ кэргэниттэн сөҕүмэр ситиһиилэри көрдөрбүт Егоровтар дьиэ кэргэн ситими быспакка, билигин бу оонньууга сиэннэрин угуйаллар. Бу курдук чөл туруктаах, иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэн кырдьык даҕаны норуот дьиҥ баайа буоллаҕа. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Махтанабыт, олус диэн үчүгэй материаллары биһиги корреспонденнарбыт күннэтэ аҕалаллар, биһиэхэ анааны көрдөрөллөр. Онтон кыдьык бу үтүө холобуру бэйэҕитигэр ылынаҥҥыт, урут-уруккаттан шахмат, бу дуомат биһиэхэ хаамытыгар баар буллаҕа дии уонна өйү-санааны даҕаны хайыннарарга, билиини туругурдан көрөргө олус үчүгэй оонньуу. Оҕону кыра эрдэҕиттэн бу шахмакка иттэххэ олус диэн табыгастаах буолааччы. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги ыам ыйын 15 күнүгэр дьиэ кэргэн таптал уонна эрэллээх буолуу күнүн бэлиэтиибит. Бу бэлиэ күнүнэн эһигини күндү көрөөччүлэрбитин итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна эһиэхэ биһиги ыйытыы биэриэхпитин баҕарабыт. Эн күндү көрөөччүбүт бу аныгы дьиэ кэргэн уонна аныгы кэм ыалын хайдах буолуохтааҕый дии саныыгытый? Хайдах буолуохтааҕый билиҥҥи кэм дьиэ кэргэнэ? Ону эһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр ыыта суруйа олороорун, биһиги WhatsApp нүөмэрбитин мэлдьи ханатабыт, уларыйбат 8914 279 22 62 диэн нүөмэргэ үллэстээрин онуттан хаартыскалаах буоллаҕына олус үчүгэй буолуоҕа. Онтон биһиэхэ бүгүн алаадьылаах, араас сахалыы иһиттээх ыалдьыттар киирэн кэллилэр. Үтүө хасырдан буолуохтун күндү ыалдьыттар. Биһиэхэ Көмүлүөк компания салайааччыта, Саха сиригэр оҥоһуллубут Саха Республикатын урбаанньыттарын ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ, Сахалыы остуол оонньууларын федерациятын бэрэзидьиэнэ Ольга Григорьева ыалдьыттыыр. Үтүө хасырданан. Итиэннэ Наталья Слепцова дии олоҥхо театрын артыыһа Саха Республикатын үтүөлээх туйгуна буолар. Үтүө хасырынан күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, олус үчүгэй сонуннаах тиэтэйэн ыксаан аҕай киирэн кэллигит. Бу ыам ыйын сүрбэ иккис күнүгэр Ньукуолун күн эһиги олус бу үчүгэй бэртээхэй тэрээһин тэрийээри сылдьаҕыт. Бу туһунан баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр ырдатыахха. Бастатан туран, күндү Сахам сирин олохтоохторун эһигитини бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүнэн, дьиэ кэргэн күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиэм этэ. Уонна дьэ, тиэтэйэн саарайан хонуммутун кэпсии кэллибит. Ол курдук, бу ыам ыйын хүрбэкки күнүгэр биһиги саамай сахалар ытыгылыыр, кэтэһэр дьоро күммүт Ньукуолун күн өйүнүөҕэ. Ол күн чэрчитинэн биһиги көмүлүөктэр уонна бу Олоҥхо театра аамайыттан сахабыт маанылаах театра тоҕо эттэххэ олоҥхобут диэн туох баар биһиги култуурабыт мунньуллубут эпоһа инньэ гынан бу олоҥхо театра бу тэрээһиммитигэр көмүлүөгү өйөөбүтүгэр мин бастатан туран истиҥник махтаныам этэ ол күн бу ол курдук ыам ыйын сүүрбэ күнүгэр сэргэлээх уоттара уораҕайга дьэ биһиги сайыны көрсөр күммүтүн уруйдуу айхаллыы бу тыйыс кыһыммытын туораан ааһан бүгүн эмэ үрдээх үчүгэй күн буолла бу курдук сылаас хайыҥҥылыы күнүүннэҕинэ бары айылҕаҕа эбэтэр сайылыкпытыгар тахсаммыт дьэ алаадьылаан куспутун андыбытын сиэн хайыммытын уруйдуу көрсүөхпүт онон куоракка баар дьоммутун сэргэбитин чугас дэриэбинэлэргэ олорор дьону даҕаны бу күн биһиги чаҕылхай тэрээһиҥҥэ ыҥырабыт. Дьэ туох буолуоҕай диэн этэрэбит буоллахха, Олоҥхо театра, Сделано в Якутии уопсастыба бары күспүтүн мунньаммыт бу күн ыһыахха бэлэмнэнэн даҕаны хакамааналаах таҥаһын, ону таһынан бу көмүлүөк иһинэн тэриллибит үс тэрилтэ Алтан арт, Туой арт уонна этностиль диэн бу наһаа үчүгэй халыы таҥнан олороҕут. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ бу саха дьоно хахалыы таҥаһы хайдах аныгытын аныгы гына оҥорон таҥныбыттарын ол дефилета буолуоҕа. Үрдээх элбэх киһи кыттыаҕа. Ону бу саха олоҥхобут театрын режиссердара, балет театртан эмиэ кэлэннэр кыттыахтара. Ол туһунан дьэ ырдата кэллибит. Онтон дьэ Натальяҕа киириэххэ. Бу Олоҥхо театра тэрээһиҥҥэ тугу бэлэмниэйдэр? Маҥнайгытынан ити хастартан Айсетагүл. Бу тус бэйэбэр маҥнайгы опытым буолар хэп. Режиссер киһи быһыытынан бу Лена Аленова диэн бэйэм дьүөгэбин кытта иккиэн тэҥинэн тутуспутунан режиссердахтаахпыт булахан тэрээһиҥҥэ. Биһи бэйэбит туспутунан хардатар буоллахха театральный студия оҕо театральный студиятын режиссердара художественный руководителлэр буолабыт. Ол онно бile кыра опыттаах булахпыт спектакль туруорарга игин. Онтон манна кемелектер тахыбыттара Мария Васильевна Тарантаева биһи директорбыт биһиэхэ итэҕэйэн Бу маннык улахан тэрээһини оҥорорго итэҕэйбитигэр биһи оттон долгуйдубут даҕаны, онно эрэннэрин иһин махтанабыт. Эппиэтинэс Эппиэтинэс бөҕөтө. Ол иһин хайдах эрэ эдэрдии, били туохтук туруорукпутун баҕарабыт. Онно сахалыы ото барытын толкуйдаабыппыт хайдах буолуохтааҕын. Ону көрөөччүлэр кэлэн көрдөххүтүнэ сөбүлүөххүт диэн эрэннэрэбит. Бу күн үчүгэй тэрээһин буолаар турар эбит сэргэлээх уттарыгар. Холобура бу кытсы сэргэлээх уттар уор аайга киирдэххинэ хайыҥҥылыы наһаа үчүгэй били түптэ сыта ону кытта кыргыттар тураннар көрсүөхтэрэ алаадьылаах кымыстаах ону таһынан Булоҥхо театрын алгысчыта кэлэн барыгытыгар алгыс түһэриэ уонна бу алтан арт туохтарын кэтэн олоробун мин симэхтэрин бу курдук симэхтэри киэргэллэри ону таһынан бу холобура бу кустары даҕаны көрүҥ дии бу кус миинин набора олус ураты уонна олус үчүгэй иһиттэри илдьэ кэллигит бу иһиттэр туһунан кэпсиэххэ бу туой оҥоһуктар бу туой арт диэн туойтан уһааран оҥорор тэрилтэбит бу курдук ньукуолуҥҥа анал набора оҥорон таһаарда Манкабыт буоллаҕына, холобура бу манна сыалаах-арыылаах кус миинин кутан, манна дьэ кускутун хоторон уурдаххытына. Онно саламаат. Онно саламаат, маннык алаадьыгытын, үчүгэйдик уураҥҥыт алаадьыта иһин хата. Саламааккытын, алаадьыгытын, кускутун бэлэмнээҥҥит дьэ бу курдук хахалыы, сайаҕас мааны иһиттэргэ уурдаххытына хайдахтаах саха киһитин сүрэҕэ манньыйбат буолуоҕай. Ону таһынан дьэ даачалаах, сайылыктаах дьоннор түптэҕитин унаардаан, тиэргэҥҥитин харбаан, дьаһайан сайыны көрсөр күммүт. Ол курдук бу биһиги сахабыт Дед Моруһа диэн били ааттыыр эһээ дьылбыт Гаврил Угаров бу күн эмиэ сайылыкка тахсар үгэһи үөскэппитэ эмиэ үчүгэй баҕайы. Онно то биһиги көмүлүөктэр бу хайда эрэ кэнники кэмҥэ умнуллан эрэр диэххэ дуу, били урбанизация игин баран маннык бырааһынньыкпытын өрүү бэлиэтиэххэ диэммит биһиги көмүлүөктэр бу күнү ыам ыйын 22 күнүн биһиэхэ наһаа барсар, биһиги хахалыы ханааны хайа сылдьар тэрилтэҕэ өрүүтүн даҕаны бу сылтан ыла ыам ыйын 22 күнүгэр маннык тэрээһиннэри өрүү интэриэһинэйдик тэрийэр буолуохпут диэммит быйыл бастакыбытын тэрийэбит. Ол курдук манна холобура атын тахсан эрэр бу талааннарбытын олохтоох оҥорон таһаарааччыларбытын эмиэ өйүү таарыччы модельердар, таҥас тигээччилэр, бу маннык киэргэллэри оҥорор ювелирдар игин бэйэлэрин оҥоһуктарын презентациялыыр күннэрэ буолуоҕа. Дьаарбаҥка буолар эбит. Дьаарбаҥка буолар, сделано в Якутии диэн икки чаастан онуоха олохтоох оҥорон таһаарааччылар бэйэлэрин оҥоһуктарын кэлэн атыылыахтара, көрдөрүөхтэрэ, билиһиннэриэхтэрэ. Уонна оттон биһиги хахалар үөрэ-көтө сайыммытын көрсөн уруйдаан ыһыахпытыгар тугу кэтэрбитин эмиэ бэлэмнэнэн, көрүнэн, ону таһынан бу биллиилээх артыыстарбыт кэлэн оонньоон, ыллаан, хомуска дуораһытан биһиги саха буолар санаабытын өссө күүһүрдүөхтэрэ буоллаҕа. Инньэ гынан бу патриотическай тыыҥҥа иитэр үрдээх улахан киэһэ буолаары турар күн. Онуоха бу Олоҥхобут театрыгар, Мария Турантаеваҕа уонна даҕаны бу күн кыттар күндү мааны артыыстарбытыгар уонна бу саха тыынын дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕата сылдьар биһиги биһигини куруук көмүлүөктэри өйүүр дьоммутугар мин бу күн күнү туһунан махтаныам этэ. Улахан тэрээһин киирии билиэттээх буолааччы. Бу манна эмиэ ыйытыахпытын баҕарабыт. Билиэттэр ханна тылыналларый уонна төһө буолалларый? Отон билиэт Олоҥхо театрыгар атыланар, Олоҥхо театрын кассатыгар сыаната 1 тыһыынча сокуобай. Отон хас биирдии тэрээһин били ороскуоттаах буолар, инньэ гынан төһө даҕаны биһи босхо оҥоруохпутун баҕарбыппытын да иһин кыаллыбат. Онон отон 1 тыһыынча сокуобай бу биир биирдэ иккитэ эбиэттээн тахсар хаччыбыт. Ол гынан баран бу курдук сахалыы сайаҕас тэрээһиҥҥэ билиэти ылаҥҥыт, кэлэҥҥит сынньаныҥ диэн ыҥырыам этэ. Онтон дьэ саха иһитэ хомуоһа бу хас биирдии иһит бэйэтэ тугу эрэ кэпсиир аналлаах уонна сахалыы тыыны тарҕатар аналлаах буоллаҕа дии. Ону дьэ бу көмүлүөк компаниятыттан бу тэрээһиҥҥэ аһаҥа иһиттэри көрдөрүүгэ таһаараҕыт ту уонна атыыга. Биһиги кэнники кэмҥэ бу туойтан Кэриэн ымыйа, болооччох, боччук диэбит курдук умнуллубут иһиттэри сөргүтэн таһаараммыт бу күн оҕолор даҕаны холобура туохтааннар туттаннар биһиги кыра хаастаах оҕолору ити курдук ааттаах сахалыы мааны иһиттэрбитин күннээҕи олохторугар туттар гына бэлэмнээммит билигин көрдөрөбүт, атыылыыбыт, тарҕатабыт. Оннотон Ньукуолун күҥҥэ быйылгаттан бу курдук кустар тахсаннар уонна даҕаны атын сахалыы мааны ойуулаах, уһуордаах иһиттэрбит хас биирдии ыала саха ыалын аайытын баар буолаллара биһитини үөрдэр уонна инники үлэбитигэр кынаттыыр. Манна көрөөччүлэрбит бэлиэр хуруйбуттар ыйыппыттар бу кус иһитэ сыаната төһөнүй диэбиттэр. Аха. Кус иһитин сыаната туохха көмүлүөккэ ити биһиги социальнай ситимнэрбитигэр киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Тыһынчаттан саҕалаан балтараа үс тыһынчаҕа диэри наборунан ылар буоллахпыт. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн ыалдьыттарбытыгар махтал бу тэрээһин үрдүк таһымҥа аастын диэн эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, саҥа чааска көрсүөхпүт. Сырдык санаа арыалланан, кэрэ кэпсээн кэһиилэнэн үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Үтүө хастарынан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриитигэр эһиги быһа эфиргэ холбонон олороҕут отун 9 чааска диэри эһигини кытта бииргэ буолуохпут Аскалон Семенов, Юргана Александрова. Бүгүн ыам ыйын 15 күнэ, неделя күнэ аан күн, бэнидиэлик буолар, саҥа үлэ үөрэх неделята эмиэ саҕаланна. Эһиэхэ бука барыгытыгар итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бүгүн дьиэ кэргэн күнэ буолар. Бу дьиэ кэргэн күнүн 2008 сылтан бэлиэтиир буолбуппут. Онтон бу кэлиҥҥи сыл көрдөрүүтүнэн Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр кэлиҥҥи сылга уонтан тахса саҥа ыал баар буолбут эбит. Уонтан тахса тыһыынча саҥа ыал. Онтон бу көрдөрүү өссө даҕаны элбиэ диэн эрэнэбит. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 16-15 градус сылаас буолуоҕа, Илинигэр улуустарыгар 16-13, соҕуруу улуустарга 5-4, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 9 итиэннэ 10 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 15-7 градус сылаас, арҕаа улуустарга 12 5, Халыман Дигир улуустарыгар сорох сиринэн 11 градус сылаас, онтон сорох сиринэн 1 градус тымныы. Дьааҥыга 12, итиэннэ 1 градус сылаас, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 7 градус сылаас, онтон сорох сиринэн 4 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 5 градус сылаас этэ. Салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 15-17 градус сылаас буолара күүтүллэр. Да, бу вообще нереальный буолбатах. Фантастика ди. Биһилэхпин ууллахпына параллельно вселеннайга тиийэр эбиппин. Бу мин холостой олоҕум. Били кыыс уола дуу, аҕата дуу миигин тэбиэлээн имитэ аҕай сылдьар эбит. Биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баады утуйан хаалбытым. Уруу ювелирная компания. Күн-дьыл туругун сүрүн спонсора Уруу ювелирнай компания буолар. Онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ WhatsApp нөмербитин өссө биирдэ санатабыт. 9 чааска диэри бу бэлиэ олус сырдык бырааһынньыгынан эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр, чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэҕитин ыытыаххытын сөп. Онтон дьэ билигин бу чааска сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарыгар болҕойуоҕуҥ. Үтүө сырдынан эфирге Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Суут бириистэптэр кредит историятын ылан көрөр буолуохтара. Маны сэргэ сокуону кытта үлэлэһэр бырабыытылыстыба хамыһыйата суут бириистэптэр суотабай сибээс хампаанньатыттан коллектордар кредиттээх дьоҥҥо эрийбиттэрин, тугу кэпсэппиттэрин истэр туһунан этиини көрдүлэр. Маннык миэрэ нэһилиэнньэни харыстыыр сыалтан уонна иэһи ирдиир дьон сокуону кэспиттэрин быһаарарга көмө буолуоҕа. Холобура, коллектор иэһи көрдөөн түүннэри эрийэрэ үгүс. Саха сиригэр музыка үрдүкү оскуолатын саҥа комплексын тутары былаанныыллар. Ол курдук дойду президенин көмөлөһөөччүтүгэр Максим Орешкиҥҥа уонна Уһук Илин сайдыытын министригэр Алексей Чекунковка 204 миэстэлээх саҥа оскуола уонна 105 миэстэлээх интернат бырайыагын билиһиннэрдилэр. Эбийиэк тутуутун миллиард 600 мөлүйүөҥҥэ сыаналыыллар. Бу тутуу Дьокуускай куорат сайдыытын былааныгар киириэхтээх. Ил Дархан музыка үрдүкү оскуолатын билиҥҥи дьиэтэ 1992 сыллаахха тутуллубутун бэлиэтээтэ. Итиэннэ эбийиэк биллэ эргэрбитин эттэ. Онон саҥа тутуу үлэҕэ киирдэҕинэ, культура салаатыгар Саха сиригэр эрэ буолбакка, Уһук Илиҥҥэ кадр боппуруоһун быһаарар кэриҥнээх. Федеральнай таһымнаах Бүлүү суола Саха сирин уонна Иркутскай уобалаһы холбуохтаах. Хас да сыл устата суолу бөҕөргөтүүгэ, муосталары тутууга дьон айанныырыгар бэрт элбэх үлэ барда. Бүлүү куоратын хаба ортотунан хас да улууһу сибээстиир икки федеральнай суол ааһар. Мир уонна Ленин уулуссаларыгар былырыыҥҥыттан суолу өрөмүөннээн эрэллэр. Былаан быһыытынан бу объекпыт бүтүүтэ 24 ноября 23 года бүтүөхтээх. Билиҥҥи кэмҥэ күүстээх үлэбит именно бу водоотводной колодецтар бара тураллар. Онтон погодные условия үчүгэй буолла даҕаны дорожный бордюрда хаалыныахтаахтар уонна тротуар бордюрдара хаалыныахтаахтар. Ол кэннэ уже бэйэбит укладка асфальта барыахтаах. Так билиҥҥи туругунан объектар 6-200 хаалан турар метрэ асфальт ууруллуохтааҕа. Хаҥалас улууһугар туризмы сайыннарарга туһуламмыт күрэх кыайыылаахтара 4 мөлүйүөнү ыллылар. Бу туһунан улуус дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Конкурска киирэр сайаапка ахсаана сыллата элбиир, быйыл 10 урбаанньыт кэскиллээх салааны сайыннарар баҕалааҕын биллэрбит. Грант харчытынан модульнай дьиэлэри атыылаһан күрүлүүргэ туруорар баҕалаахтар, ону сэргэ Төхтүргэ эмиэ дьон сынньанар эйгэтин тэрийэр былааннаахтар. Киин куоракка национальнай гимназияҕа Карвин диэн күрэх бэрт сэргэхтик ааста. Манна оскуола оҕолоро, студеннар оҕуруот аһын, фруктаны быһан, араас быһыылаах, көрүөхтэн кэрэ көстүүлээх композицияны оҥорон таһаардылар. Кинилэр үлэлэрин экспертэр World Skills регионнааҕы түһүмэҕин кыайыылаахтара сыаналаатылар. Күрэхпит сыала оҕолору Россия үрдүнэн ыытыллар «Молодые профессионалы» конкурска бэлэмниибит. Ресторанный сервис, поварское дело, фруктовый уонна овощной нарезка куруук баар буолар. Талааннаах оҕолору булабыт. Онно оҕолор олус сөбүлүүллэр кулинарияны. Ол иһин бу конкурс олус наадалаах дии саныыбын. Үүммүт нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Иван махтанабыт, күндү көрөөччүлэр күн устатыгар бу курдук сахалыы сайаҕа сылынан тахсар сонуннары көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги сыһыарыыбытыгар эмиэ киирэҥҥит быһа эфири көрүөххүтүн сөп, итиэннэ ЯК сүрбөтүөт, итиэннэ НВК онлайн диэн сайтарга киирэн аан ситим нөҥүө эмиэ сонуну ааҕыаххытын сөп. Онтон дьэ бу чааска биһиги сулустарбыт сүбэлэрин, этиилэрин истэр кэммит кэллэ. Манна көрөөччүлэрбит игирэлэр бэлиэтин баһаалыста өссө хатылаан таһаарын дииллэр. Онон эһиэхэ анаан билигин сулустарбыт сүбэлэрин таһаарабыт. Хой, бу күн элбэҕи оҥоруоҥ, бириэмэҕин халтайга бараама. Сарсыардаттан түргэн быһаарыныы эрэйэр соруктар үөскүөхтэрин сөп. Сыалгын түргэнник ситиһэр үчүгэй хаачыстыбаҥ туһалыаҕа. Оҕус, күн үчүгэй сонуннаах, саҥа кыахтары бэлэхтиир чинчилээх, аттыгар эйигин өйүүр, өйдүүр дьон бааллар, үпкэ-аска сыһыаннаах ыйытыктары холкутук быһаарыаҥ. Игирэлэр, дьоһуннаах дьыаланы ылсарга үчүгэй күн үүммүт. Биир да алҕаһы таһаарбакка, соруккун тиһэҕэр тиэрдиэҥ. Арай сүрэҕэлдьиэх санаа киирдэҕинэ, бэринимэ, кэлин бэйэҕэр махтаныаҥ. Араак, араас толкуйдар киирэннэр санааҕын баттыыр курдуктар. Бүгүн олус уйаҥҥын, барытын сүрэххэр чугастык ылыныаххын сөп. Чугас дьоҥҥор эрэн, эйигин өрүү өйүүр дьон баарын умнума. Хахай, дьону кытары алтыһарга үчүгэй күн үүммүт. Бүгүн сырдык уоккунан тулалыыр дьону абылыаххын, тылгар түргэнник киллэриэххин сөп. Сулумах буоллаххына, саҥа билсиһии күүтэр. Кыыс, айар дьоҕуруҥ эйигин үрдүккэ кынаттыыр, дьоллуур. Туохтан да толлубакка, иннин хоту күрдьэн истэххинэ, барыта уурбут-туппут курдук табыллар кыахтаах. Ыйааһын, болҕомтону ирдиир дьыалаҕа хомулуулаах буоларыҥ ирдэнэр. Кыраҕар алдьыйаҥҥын тустааҕы куоттарыаххын сөп. Скорпион, ис туругун туга этэрин иһит диэн сулустар сүбэлииллэр. Бүгүн чуумпуран олорон бэйэҕин иһилиннэххинэ, эйигин долгутар ыйытыкка эппиэт булар кыахтааххын. Охчут, бүгүҥҥү күҥҥэр үөрүү да хомолто да сиэттиһэ сылдьар курдуктар. Урбаан эйгэтигэр үлэлиир буоллаххына, быһаарыыны ылынарга тиэтэйимэ, сыаналааҕа тылаһартан туттун. Чубуку, тулалыыр дьоҥҥо иэйиини, чаҕылхай түгэннэри бэлэхтиэххин сөп. Тус санааларгын үллэстэргэр сэрэхтээх буол, эйигинэ суох ону олоххо киллэриэхтэрин сөп. Күрүлгэн, харчыгын уонна сэниэҕин оруна суох быстах бырайыактарга бараама, тиһэҕэр тиэрдибэт дьыалаҕын ылсыбатыҥ ордук. Балыктар, кыра аайы долгуйан испэтиҥ ордук. Дьыала былааннаабытыҥ курдук буолбатаҕына хомойума, туох барыта үчүгэйгэ диэн санаанан салайтардаххына, барыта орун-оннугар буолан иһиэҕэ. Сулустарбыт кэпсээннэрин болҕойон олорон иһиттэхпит буоллун, итэҕэр эрэ буоларгыт бу сүбэлэри бэйэҕит олохтугар сөпкө туһаныҥ. Онтон бу түгэҥҥэ биһиги тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Соҕуруу Африкаҕа тэтэркэй өҥнөөх слон оҕото көһүннэ. Бу олох сэдэхтик көстөр саҥа биологическай уларыйыы буоларын бэлиэтээтилэр. Бу тэтэркэй өҥнөөҕө кини доруобуйатыгар туох да буортуну үөскэппэт, хата ол оннугар итии уот куйаас дойдуга күн уотуттан харыстыыр эбит. Ленскэй оройуонун олохтооҕо индюгу иитэр инкубатор оҥостон саҥа олохтоохтору үөрэ-көтө көрсөр. Эһиги көрүүгүтүгэр индюк оҕото сымыыты тэһэ кэйэн күн сырдык сыламыгар, үтүө киһи сылаас илиитигэр тардыһар. Маннык устууну көрө олорон олох диэн хайдахтаах күндүтүн уонна саҥа олох кэлэр кэмин кэрэтин толору өйдүүгүн. Учуонайдар аан дойдуга саамай битэмииннээх, туһалаах отонунан клюкваны ааттаатылар. Бу отон куртах үлэтигэр, хаан сүүрүүтүгэр итиэннэ сүрэх, сүһүөх ыарыытыгар олус туһалааҕа билиннэ. Уус Алдан улууһун бэргэн ыччата түмсэ түһээт үтүө дьыаланы кыайа-хото оҥорбуттар. Ол курдук кинилэр төрөөбүт төрүт улуустарын киирэр аартыгын бөҕүн-сыыһын ыраастаан, кирин-хоҕун хомуйан бэртээхэй тэрээһини тэрийбиттэр. Кинилэр сыраларынан аҕыйах сыллааҕыта киирбит кыраныысса таһа ып-ыраас буолуохсубут. Түргэн-тарҕан туттууларын, бэйэ-бэйэлэригэр үтүө сыһыаннарын уонна аар айылҕаҕа, төрөөбүт сиргэ-уокка ытыктабылларын киһи көрөн хайҕыыр. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн манна холобурдар үксүүллэрэ буоллар, ааттаах үчүгэй буолуо эбит. Ыччаттар, холобур ылыҥ. Аарыма булчуттар аартыктара куска арыллыбыта ыраатта. Үөһээ Халыма оройуонуттан көрөөччүлэрбит устуу ыыталлар. Көрөргүт курдук күөл үрдүнэн ахсаана биллибэт кус көтөн ааһар уонна биирдэ кус хас саҥатынан туола түһэр. Дьэ чахчы, Үөһээ Халыма булт ас мааны дойдута буоллаҕа. Кус кэмэ кэлэн кусчуттар дурдаларын булан сытар буолуохтаахтар. Сааскы кус кэмэ барахсан бары өттүнэн ураты кэрэ буоллаҕа. Көй салгын, иһийбит чуумпу, сааскы сөрүүн тыал сайа үрэрэ, доҕотторуҥ сэргэх кэпсээннэрэ. Ама саха эр киһитигэр мантан ордук туох баар буолуой? Онтон кустуу барбыт киһи саалаах тиийэн бултуур буоллаҕына, хаартыскаҕа түһэрээччи саата фотоаппарат буоллаҕа уонна кини булда табыллыбыт үйэлээх хаартыскалар. Өймөкөөн улууһун олохтооҕо Семен Сивцев Өймөкөөн Сэмэнэ маннык курдук сэдэх дьикти кэрэ көстүүнү хаартыскаҕа түһэрэн үйэтиппит. Кини бэйэтин дойдутун айылҕатын таптыыра, ытыктыыра бу үлэттэн көстөр. Айылҕалыын алтыһыы хаартыска нөҥүө эмиэ буолуон сөп. Онон бу хаартыскалары көрө олорон дурдаҕа сытар кусчут тэҥэ сананыахха сөп диэтэхпинэ, бука алҕаһаабатым буолуо. Кырдьык, туохха да тэҥнэммэт үчүгэй. Биһиэхэ WhatsApp нүөмэрбитигэр итии-истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэр киирэллэр, ааҕан иһитиннэрэрбитин көҥүллээҥ. Сиэммин, кыыспын, балтыбын Алисаны бүгүҥҥү аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит, үөрэххэр ситиһиини, доруобуйаны, эҕэрдэни кытта эбээҥ, ийэҥ, убайыҥ уонна таптыыбыт, олус күүскэ сыллыыбыт дииллэр чугас дьоно. Итиэннэ баһаалыста эҕэрдэбин биэриҥ эрэ республика араас муннуктарыгар олорор бииргэ төрөөбүттэрбэр, кийииттэрбэр, күтүөттэрбэр, кыыһым, уолум дьиэ кэргэттэригэр итиитик истинник бу сырдык бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин Үөһээ Бүлүүттэн Сэмэн диэн көрөөччүбүт бэйэтин эҕэрдэтин ыытар. Өссө даҕаны маннык курдук эҕэрдэлэргитин ыыта олороруҥ, бириэмэ буллахпытына ааҕан иһитиннэриэхпит. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэри быһа пиэргэ үлэтин салҕыыр. Онтон эппиппит курдук бу сыл ахсын республикаҕа муус барыыта улахан тургутууну үөскэтэр. Онтон билигин бу нэһилиэнньэлээх пууннарга пууннары чөлүгэр түһэрии уонна үлэ ыытылла турар. Онтон өрөспүүбүлүкэбитигэр бу сарсыардааҥы туругунан балаһыанньа хайдаҕын билигин билиэхпит. Быһа сибээскэ биһигини кытта Российскай Федерация ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтин Саха сиринээҕи сүрүн управлениетын пресс-сулууспатын инспектора Зинаида Дьяконова холбонор. Зинаида Алексеевна, доброе утро. Вам слово. Гидрологическая обстановка на территории Якутии развивается в соответствии с прогнозом. Критических уровней воды на основных реках не зарегистрировано. На территории пяти районов задействованы оперативные группы регионального управления МЧС России. На реке Лена активная фаза ледохода проходит на территории Ленского района. Нижняя кромка наблюдается у населенного пункта Мурья, а верхняя у населенного пункта Хамра. Уровень воды у города Ленск составляет 1410 сантиметров, при критическом 1760. Наблюдается густой ледоход протяженностью 94 километра. У города Ленск ледоход начался вчера, 14 мая. Вскрытие реки на участке Покровский-Курск ожидается 15-16 мая. На реке Олекма активная фаза ледохода проходит на территории Олекминского района. Нижняя кромка вышла в устье, а верхняя кромка в 50 километрах выше устья. Протяженность ледохода составляет 50 километров. Уровень воды у села Троицк не превышает критических показателей. В случае образования заторов в случае образования заторных явлений в устьевой части реки у населенного пункта Троицк Олекминского района возможно повышение уровней воды с достижением неблагоприятных отметок. На реке Вилюй активная фаза ледохода проходит на территории Сунтарского района. Нижняя кромка ледохода наблюдается у населенного пункта Сунтар Сунтарского района. Уровень воды составляет 848 сантиметров, при критическом 1330. Редкий ледоход. Верхняя кромка у населенного пункта Крестях Сунтарского района. Уровень воды составляет 1052 сантиметра. Критического уровня нет. Протяженность ледохода составляет 143 километра. За сутки ледоход продвинулся 25 километров. Вскрытие реки на участке Верхний Вилюйск-Вилюйск ожидается 15-18 мая. Вследствие увеличения сбросов Вилюйской ГЭС максимальные уровни воды на участке Сюдюкар-Нюрба-Вилюйск ожидаются выше средних многолетних значений. Предполагается выход воды на пойму с подтоплением пониженных участков населенных пунктов. Махтанабыт Зинаида Алексеевна, бүгүн сарсыарда бүгүҥҥү сарсыардааҥы туругу билиһиннэрбитиҥ иһин. Күннэтэ биһиги биэриилэрбитин көтүппэккэ көрүҥ, биһиги биэриибитигэр бу быһа сибээһинэн холбонон ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ билиҥҥи туругу сырдатар. Дьэттэн билигин биһиги сюжеттарбытыгар киириэххэ. Ол курдук Дьокуускай куорат сквердарыгар, болуоссаттарыгар ыам ыйын 15 күнүттэн бу ыраас халлаан анныгар чэбдигирдэр хэрээккэлэр хаҕаламмыттара. Билигин хас сарсыарда аайы сэттэ чаастан эһиги ыраас халлаан анныгар халгыҥҥа таххаҥҥыт хэрээккэлиэххитин хөп буор босхо. Онтон дьэ бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай олус үчүгэй материалы бэлэмнээтэ. Алҕыы онно болҕойуҥ. Улуу Кыайыы күнүн таҕаспытынан сарсыардааҥы чэбдигирдэ сэрээкэлэри күргүөмнээхтик оҥоруулар саҕаланнылар. Сарсыарда сэттэ чааска Дьокуускайга Кыайыы болуоссата сэрээкэлээччилэринэн сэргэхсийдэ, ыҥырыа угуйа ырыа, музыка кутулунна. Чэбдигирдэр хамсаныылары инструктора Маргарита Куличкина халайар бөлөҕө номнуо сэрээкэлээн ирэн-хорон ырааппыттар. Халлаан тымныытын былыттаах киһини курдаттыырар хаҕыс тыалы аахсыбакка лоп курдук сэттэ аҥар чааска халыҥ спортивнай көстүүмнээх үс сүүсчүкэ киһиэхэ тиийэ муһуннулар. Айыҥҥы чэбдигирдэр сэрээкэлэри Саха Республикатын спорка министрэ Леонид Спиридонов үөрүүлээх быһыыга-майгыга эҕэрдэ тыл этэн аста. Во всем мире все успешные люди держатся здорового образа жизни и, конечно же, встают рано. И поэтому они успешные. Всем успеха, самое главное здоровья. И сегодня мы начинаем. Аан бастаан сарсыардааҥҥы эрээкэлэри көҕүлээбит Аркадий Тихонович Прокопьевка, Василий Миронович Самсоновка уонна ити күн 83 сааһын туолбут Маргарита Григорьевна Куличкинаҕа махтал суруктар туттарылыннылар. Физическэй культура уонна массовай спорт управлениетын исписэлииһэ, оҕонун ытыыга спорт маастара Полина Барамова массовай хамсаныылары оҥоттордо. Илиҥҥи дойдулар көрүҥнэрин инструктора ушу санда көрүҥнэригэр хара курдаах Аркадий Прокопьев доруобуйаҕа туһалаах күннээҕи эрчими, күүһү-уоҕу биэрэр тыыныы гимнастикатын көрдөрдө. И очень приятно то, что мы начинали в 2005 году с Василием Мироновичем. Нас было всего 6-7 человек. Продолжается каждый год. и распространился на всю, на всю республику. Массовай физкультураны уонна спорду көҕүлүүр сэрээккэлэри тэрийэн ыытар өрөспүүбүлүкэ салайааччылара санааларын кытта үллэһиннилэр. Кэнники сылларга дьон көҕө улаатта, элбэх киһи буолла. Бүгүн көрөргө курдук бу погодабыт наһаа чуоханам үрдэ элбэх киһи таҕыста. Билин Дьокуускай Саха сирин үрдүнэн барытынан һэрээккэлэри хаҕалаатыбыт дигинэн бэйэһэттэн саҕаламмыта. Ол гынан баран бүгүн бу үөрүүлээх аһыллыытын оҥордубут. Дьокуускай куоракка аҥардас 18 19 сүүрбэ точканан тахсаллар. Бүгүн манна мунньуһуннубут уонна мантан сайын күһүҥҥэ ылы һэрээккэлэр барыта буолуохтара. Общественный инструктордар, килер опыттаахтар. Мин аттыахпын баҕарабын Куличкина Маргарита Григорьевна. Кини бүгүн бу ровно 83 сааһын туолла. Он 83 сааһыгар бу Кыайыы площадыгар күн аайы сэттэ чааска ыытар. Оны кытта суставной гимнастиканы доҕордуһуу болосатыгар Готовцев Валерий Иванович хаһыс да сылын ыытар. Уонна парк Кыайыы паркатыгар Айталина Ивановна Рожина Ону тэҥэ инструктордарынан тахсыахтара биһиги подвесенственнай Министерство спорта подвесенственнай учрежденияларын инструктордара тахсыахтара. Сайыҥҥы чэбдигирдэр сэрээккэлэр күргүөмнээхтик саҕаланнылар. Бука бары сэрээккэҕэ Баһылай Посельскай Саха телевидениетэ Дьокуускай. Кырдьык даҕаны киһи сэрээккэлээтэҕинэ сүргэтэ көтөҕүллэрэ, онтон бу ыраас халаан анныгар сибиэһэй салгыҥҥа сэрээккэлээтэххэ, хамсаннахха өссө үчүгэй буолар буоллаҕа дии. Биһиги доруобуйабыт оттон чөл буолар буоллаҕа дии. Уонна доруобуйабыт бэйэбит илиибитигэр. Күнү көрөөччүлэр онтон дьиэ кэргэн суолтата хаһан баҕарар ханнык да бириэмэҕэ үрдүк буолааччы уонна хас биирдии норуот үгэһин тарҕатааччы, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ салҕааччы бу дьиэ кэргэн буолар. Ол курдук Алдан оройуонун Хатыыстыыр нэһилиэгэр биһиги биир идэлээхпит Сардаана Худагизова биир эбэҥки эдэр ыалыгар ыалдьыттаата. Ол туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Алдан оройуонун Хатыыстыыр сэлиэнньэтин эдэр ыала Виктория Дьулустаан Сидоровтар биэс оҕолоохтор. Эбэҥки куттаах элбэх оҕолоох Сидоровтар дьиэ кэргэн Хатыыстыыр бөһүөлэгэр оҕолорун эбэҥкилии ааттаабыт бастакы ыалынан буолаллар. Бу үтүө үгэһинэн Викториялаах Дьулустаан оҕолоро бэһиэн бары эбэҥкилии ааттаахтар. Эдэр ыал бэйэтин омугун аатын илдьэ сылдьар эбэҥкилии ааттаах оҕо норуотун, дойдутун таптыы, ытыктыы улаатар диэн санаалаахтар. Биһиги буолла туох кэргэним эмиэ эбэҥки, Анаабыр эбэҥкитэ. Мин бэйэм бу Алдан. Онно хоту, хоту уонна Южный эбэҥки холбостохпут. Бэйэтин омугун аатынан ааттаммыт оҕо хаһан баҕарар инникигэ эрэллээх, бигэ тирэхтээх буолар диэн Викториялаах Дьулустаан тоһоҕолоон этэллэр. Сидоровтар дьиэ кэргэн оҕолоругар эбэҥкилии тыыны иҥэрэн, бэйэлэрин норуоттарын аатын биэрэр баҕалара тардыһыылара бастакы оҕолортон тута баара. Викториялаах Дьулустаан чугас дьоннорун, аймахтарын кытта сүбэлэһэн, оҕолоругар норуот быһыытынан уратыларын бэлиэтиир ааттары биэрбиттэрэ. Ото кэргэним бастаан хайаабыта. Эһээтиттэн ииталаһан бастакы оҕотун оҕобут оҕо төрөөбүтүгэр эһээтиттэн ииталаспыт этэ. Уол уолланным ким диэн ааттыахпын сөбүй диэн сүбэ ылбыт этэ. 2005 сыллаахха уолбутун Учур диэн аттаабыппыт. Ити Учур диэн биһи төрдүлэрбит онтон төрүттээхтэр. Учур Бутай диэн биһи аҕа уустан төрүттээхпит. Антон кыыспыт Имана диэн, Имана это Харчана, Бирая диэн ручеек, тоннук боросуйдук ааттыыбыт. Уолбут Таманчы диэн, онно ол кыыс буоллаҕына Тамана диэн, бесценная диэн. Омугун аатын илдьэ сылдьар киһи аҥаардас аата эрэ кини омугун, норуотун туһунан кэпсиир, билиһиннэрэр сүдү суолталаах. Бу маннык санаалаах Сидоровтар дьиэ кэргэн Оҕолоругар дириҥ историялаах, туспа итэҕэллээх, ураты култууралаах омук буолалларын туоһулуур ааттары биэрбиттэрэ хайҕабыллаах суол. Билигин кинилэр холобурдарынан Бөллөөт нэһилиэгэр бэйэтин омугун аатын илдьэ сылдьар оҕо элбээтэ. Билигин Саха сиригэр үрдээх элбэх ыаллар биһигиттэн ыйыталлар, онно уопсайынан тэбэҥкит ааттар элбээтилэр. Бу Хатыстыырга, например, биһи аймахтарбыт практически оҕолорун барааттыллар эбэҥкиили. Аяна, Киран, Сигундер диэн баар. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Дьулустаан Сидоров 2005 сылтан төрүт ааты ылынар дириҥ суолталаах кыһалҕаны быһаарарга сыал-сорук оҥостон ылсан үлэлэстэ. Бу түмүгүнэн хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар үгэстэригэр олоҕуран, төрүт ааты ылынар сокуон ылыллан былырыҥҥыттан үлэлиир. Ол хокуон аты олла согласно традициям коренных народов Республики Саха-Якутия диэн бараммыт урут буолла согласно традициям якутского народа диэн. Онтон ите атын хокуон ыллыбыт именно согласно традициям коренных народов. Хака эригер олорор омуктар эбээннэр, юкагиддер, чукчалар бары киддилер, онно бэйэлэрэ ударенияларын киллэртээтилэр. Например, биһиэнэ уола диэн оннутугар Омолгин диэн буолла. Например, ити уолум Бута Дыгынча Дьолустаан Омолгин диэн буолуон сөп. Инник курдук отто мин санаабар отто баҕа санаалаах дьон бар буллаҕына именно бэйэлэрин бу эбэҥкибин диэн идентификациялары баҕарар буллахтарына хокуон бар, пожалуйста. Бэйэ омук аатын ылыныы норуот былыргытын, култууратын, итэҕэлин, силистээх-мутуктаах, туспа историялаах омук буоларын туоһулуур. Виктория Дьулустаан Сидоровтар дьиэ кэргэн холобурдарынан кэнэҕэски кэлэр көлүөнэ ыччат эбэҥкилии ааттанан дьоһуннаахтык илдьэ сырыттын. Төрүт аат норуот төрөөбүт тылын баайын, сүмэтин, кэрэтин бүтүннүү кэпсиир. Сардана Худогизова, Андрей Секритов, Алдан оройуона, Дьокуускай. Сидоровтар холобурдарын ылыҥ, бэйэҕитигэр туһаныҥ уонна оҕолоргутун бэйэҕит норуоккут аатынан ааттааҥ диэн эһиэхэ бэйэбит эмиэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Онтон Билигин дьэ үгүс көрөөччү хассыардааҥы аһылыктарын аһыыларар буолуохтаахтар. Онтон биһиги бары хассыарда туран бараммыт биллэн турар сымыыт тиирбитин сөбүлүүбүт. Сымыыты сымыыттан араас бүрүүдэни астыахха сөп буоллаҕа дии. Хассыарда хайдах баҕар били киэргэтэҥин, нуччалыы нуччалыы эттэххэ креативнайдык буһарыаххытын сөп. Эһиги ыһаарылаан даҕаны крутойдуу да буһаран, ол курдук бу көтөрү иитэр фабрика фирменнай киоскалар киоскаларыгар уонна куорат маҕаһыыннарыттан сип-сибиэһэй Дьокуускайдааҕы көтөрү иитэр фабрика сымыыттарын атыылаһыаххытын сөп. Маҕаһыыннарга атыыга баар. Онтон онон бу курдук сымыыты сибиэһэй бэйэбит бу сахабыт сирин көтөрдөрүн сымыытын сиэтэхпитинэ биллэн турар оттон быдан эрэллээх буолар буолар. Сымыыт олус диэн иҥэмтэлээх, тотоойу уонна доруобуйаҕа олус диэн туһалаах, онон сибиэһэй аһылыгы бэйэҕит сиэҥ, күскүтүгэр күүс, сэниэҕитигэр сэниэ эбиниҥ диэн эһиэхэ бэйэбит сэмэй ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Онтон биһиги сотору кэминэн төннүөхпүт, онно биһиэхэ ыалдьыттар баар буолуохтара, Ядреевтар дьиэ кэргэн кэлэннэр бэйэлэрин тустарынан кэпсиэхтэрэ. Дорабаларын эфирге сонуннары көрөҕүт. Аан дойдуга Россияҕа оҥоһуллубут табаары аһы-үөлү ыйыталаһаллара, сураһаллара элбээтэ. Ордук ыаллыы сытар Кытай Республиката биһиги дойдубутуттан атыылаһарын бэлиэтииллэр. Ааспыт сыл түмүгүн харчынан ыллахха биһиги дойдубут Кытайы кытта 4,4% элбэҕи эргиммит. Маны сэргэ Индия дойдута Россияттан 800 мөлүйүөн доллар суумалаах аһы-үөлү табаары атыыласпыт диэн Агроэкспорт диэн анал киин суруйар. Ону таһынан ааспыт сылтан Орто Азия дойдулара интэриэстээхтэрин этэллэр. Ити сыл түмүгүнэн Россия 160 дойдуга тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын атыылаабытын бэлиэтииллэр. Үүнэр навигацияҕа мөлүйүөн 600 тыһыынча тонна коммерческай таһаҕаһы тиэйэр былааннаахтар. Ити таһаҕаһы тиксэрэргэ уопсайа 280 суудунаны 19 уста сылдьар 9 көннөрү краны таһааран үлэлэтиэхтэрэ. Билиҥҥитэ Өлүөхүмэҕэ, Нижнеянскайга уонна Уус Куйгааҕа уу аалын тиксэр сирин өрөмүөннээн бүтэрдилэр. Ону сэргэ суудуналары толору хааччыйдылар, үлэһиттэр анал доруобуйаларын көрдөрөн үлэҕэ тахсарга бэлэмнэр. Амма улууһун Соморсун нэһилиэгэр олохтоохтор өр күүппүт норуот айымньытын дьиэтин бастакы сыбаайатын үөрүүлээх быһыыга түһэрдилэр. Тутуу тыа сирин кэлимник сайыннарыы федеральнай бырагыраамма чэрчитинэн барар. Эбийиэк икки этээстээх таас дьиэ буолуохтаах, итиэннэ 2024 сылга тутуута бүтэн үлэҕэ киириэхтээх. Быйыл улууска бу программанан икки эбийиэк тутуута барара былааннанар. Ол курдук аны бэс ыйыгар Алтан нэһилиэгэр эмиэ саҥа таас кулууп дьиэтин тутуута саҕаланыаҕа. Современный облик сельских территорий диэн күрэх бэрээдэгинэн оттон бу үс сыл тухары кыттаммыт үһүс сылбытыгар оттон бу 125 мөлүйүөнтэн таха суммалаах бу кулууппут оттон бэрээдэгинэн софинансированиелаах ол аата били спонсорскай били көмөлөөх буолуохтаах диэн бэрээдэгинэн бары кыттыһан тураммыт Хэттэн мөлүйөн курдук ото хомуллуохтаах, оннуттан ситиһилээхтик түмүктээн эрэбит. Хотору кэмҥэ Алтан нэһилиэгэр эмиэ Дом народного творчества культурный центр тутуута аҕалыныахтаах. Манна буоллаҕына многофункциональный куту буолбакка, аҥардас культура эрэ дьиэтэ буолуохтаах. Киин куоракка Улуу Кыайыы диэн ааттаммыт быыстапканы музыка уонна норуот фольклорун түмэлигэр арыйдылар. Манна герой куорат чуорааннарын, үлэ албан аатын ылбыт куораттар ойууламмыт монеталарын көрүөххэ сөп. Итини сэргэ Аҕа дойду улуу сэриитигэр туттуллубут сааны-саадаҕы, открыткалары, хорсун быһыыны көрдөрбүт дьону кэпсиир стендэлэри дьон көрүүтүгэр туруордулар. Быыстапка ыам ыйын 26 күнүгэр диэри туруоҕа. Коллекция күүлэйдиэхтээх диэн өйдүүбүн. Мин сам хорохтор улу хаппахчылары хатаан баранна олороллор, дьоннорго көрдөрбөттөр. Ото, конечно, улахан сыаннай хартыыналаах тутуохтур туора мунньар дьоннор оннук кыналлара буолла, түбэһин оннук буолбатах. Мээнэ мунньуу буолбакка эрэ мунньубут малын историятын ким бэлэхтээбитэ дуу, хас сыллаахтан оҥорбуттара итини барытын үөрэтиэххэ наада эбит. Мин урук оннук кыммап былаам. Бу Союзка киирэн баран, элбэх выставкаларга кыттан баран дьэ итинникке билигин аны охтобун. Түүн музейга диэн бүтүн Россиятааҕы акцияҕа национальнай ойуулуур дьүһүннүүр түмэл кыттыһыаҕа. Онно анаан музей билиҥҥэттэн бэлэмнэнэн, нэһилиэнньэҕэ ураты программаны бэлэмниир. Быйылгы тэрээһин түмэл тэриллибитэ 95 сылыгар ананыа. Итиэннэ историяҕа анаммыт үгүс интэриэһинэй программа баар буолуо. Ону таһынан көрө кэлбит дьон сэргэх ыалдьыттары кытта билсиэхтэрэ, араас маастар-класстарга сылдьыахтара. Быйылгы тэрээһини ыам ыйын 20 күнүгэр ыытыахтара. Үүммүт күн үлэҕэ-хамнаска ситиһиилээх буоллун, салгыы тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук күн устатыгар биһиги ханаалбытыгар сахалыы тылынан тахсар сонуннары көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги олус сырдык бэлиэ күнү бэлиэтиибит. Дьиэ кэргэн күнэ. Онон бу күнүнэн көрөөччүлэрбитигэр түгэнинэн туһанан эҕэрдэ ыытабыт. Уонна биллэн турар, бу биэриибитин биһиги бу биэриибитигэр дьиэ кэргэни ыҥырдыбыт. Биһиэхэ бүгүн устуудьуйабытыгар аныгы көрүүлээх, билиҥҥи аныгы кэмҥэ холобур, үтүө холобур буолар Ядреевтар дьиэ кэргэттэрэ ыалдьыттыыллар. Ол курдук, ыал ийэтэ Ульяна Олеговна Ядреева, Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан үҥкүү тыйаатырын артыыһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна, ыал аҕата урбаанньыт Петр Николаевич Ядреев ыалдьыттыыр, итиэннэ кинилэр кыыстара глобальнай үөрэхтээһин киинэ гимназия ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Анжелина Ядреева. Үтүө хасырдын күндү ыалдьыттар. Үтүө хасырдынан уонна кинилэри кытта тэбис тэҥэ кырачаан уоллара икки аҥаар хаастаах уоллара эмиэ баар ыалдьыттыыр хаамай бастакыттан быһа эпииргэ сүрэхтэниитэ буолара буолуо дии улааттаҕына көрүөҕэ. Онтон эһиги дьиэ кэргэн бэлиэр бииргэ сүрэххитин холбоон олорбуккут сүрбэ сыл кэриҥэ курдук буолбут дии. Ону дьэ уонна бу олус эдэрдэргит, аныгылыы көрүүлээх дьиэ кэргэҥҥит уонна бэлиэр эһиги эйэҕэс эбээ эһээ буолан олороҕут дии. Ону дьэ бу урукку сылларга өссө ити сүрбэ сыл анараа өттүгэр төннүөххэйиҥ. Аан бастаан хайдах билсибиккитий, дьиэ кэргэҥҥит хайдах тэриллэн саҕалаабытай? Биһиги 2002 сыллаахха Чурапчыга билсиспиппит. Чурапчыга ыһыахха сылдьан. Онтон 2003 сыллаахха ыал буолбуппут. Онно улахан кыыспыт үс сыллаахха эмиэ улахан кыыспыт төрөөбүтэ. Билигин кини 19 саастаах. Туспа ыал, Туспа ыал. Ол ата хас сааскатыгар ыал буолбуккутуй? Мен сүрбэ сүрбэм этэ, Ульяна 19. Нача де ол ата бу орто хааска бу ити хааска оҕолонноххутуна билигин уже бэлиэр ыал дьон эбээ эһэ буолуохха сөп Быйыл улахан кыыспыт эмиэ бу ыһылга эмиэ ыал буолла. Кинилэр уруомна сүрбэ ылбытын ылбытыгар ыал буоллулар. Дьигидьик олус диэн үчүгэй уонна эбиитин эһээ эбээ буолар диэн үрдүк дьол буллаҕа дии уонна икки бүк үөрүүлээх. Онтон дьоллоох дьиэ кэргэн кистэлэҥэ бу өйдөһүү, бэйэ-бэйэни өйөнсүү, таптаһыы кистэлэҥэ тугуй эһиги көрүүгүтүнэн? Мин санаабар буоллаҕына, самое-самое главное ийэ уонна аҕа бу бэйэ-бэйэтин истиҥ сыһыана өйдөһүүтэ дии саныыбын. Холобура кыраттан кыһырсыбакка, биле бэйбэйни. Кыһырсы ин да бар боллагана харазы биле на уступки бэбэгэр бара үөрэнихэ наада диһаныбын. Ото биһи оннук жоммудун кергеним холубур. Оннук сымнагас киһи. Оннук маннык тен этеллерди эр киһи сирдээҕи дьоло хаһаайыстыбыннай кэргэҥҥэ түбэһии диэн кыыһы ылыы, онтон дьахтар киһи бу олоххо дьоло сымнаҕас эр киһиэхэ тахсыы диэн. Бу маннык диэн бэргэн этии этээччилэр, суруйааччылар даҕаны биһиги биллэр көстөр дьоммут. Онтон бу Анжелинаҕа киириэххэ. Анжелина биһиги компаниябыт биир тутаах оттон бырайыагар дубляж студиятын артыыската буолар. Кини саҥатынан, кини куолаһынан үгүс ойуулук саҥарбыта. Ханныктарга, ханнык ойуулуктарга кытыннын этэй, Анжелина? Фиксиктарга, малышариктарга, Тима Тома, Три кота, уонна бу Мими Мишка буола турар. Хайдаҕай уопсайынан бу маннык ойуулуктары хахалыы хаҥардар. Эн бу бастакы холонун буолар буллаҕа дии, бэлиэр үлэһит курдук сылдьаҕын. Оттон ыарахан, ыарахан буолар бу. А так со временем маннык уже опыт набирайдыгын, ону маннык хайда эрэ хананаҕын. Бу ой наһаа дии, маннык мин бачча ааспар маннык үлэҕэ баарбын. Олох наһаа ответственный дии саныыбын. Ону просто аннык туох баайа. Бэҕин хайыгын. Как можно сказать? Дубляж диэн олус диэн кэрэхсэбиллээх интэриэһинэй буллаҕа дии. Онон бу эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьарыҥ, уонна таһаарыылаахтык үлэлиириҥ олус диэн кэрэхсэбиллээх. Оннуттан бэйэҥ өссө үҥкүүлүүгүн уонна ыллыыгын дии. Кэпсээ ханнык студияҕа сылдьаҕыный? Мин иккис класспыттан, ол ата хэтте сылы быһа Егоровтарга сылдьабын студияҕа. Ыллыыбын. Бу сылга выпустаабытым дии. Онна кыра эрдэхпиттэн бу мамам үҥкүүһүт буолан мин эмиэ бэйэм үҥкүүлүүр им буоллаҕым дии. Оннук кыра эрдэхпинэ маннык хореография сылдьыбытым, онно манна сылдьыбытым, оннук элбэх кружоктарга сылдьыбытым, онон өлбөҕө сатыыбын, инниэхпин баҕарабын. Антон Ульяна, Ульяна Олеговна, бу оҕону иитии чааһыгар киирэр буоллахха, эһиги дьиэ кэргэҥҥэ оҕону иитии хайдаҕый? Холобура, хайдах көрүүлээх иитэҕитий оҕону? Оҕолорбутун свобода выбора диэн хайыыбыт туохха даҕаны утарбаппыт, барытын маннык утарсар да түгэммитигэр холуур кэпсэтэн, бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэн быһаарсан бараммыт. Анжелина биһиэхэ ырыа кэһиилээх кэлэн олорор. Кини билигин бэйэтин тыыннаах куолаһынан акапельно ырыа толоруоҕа. Сэр Анжелина. Ийэ мичээрэ, искэр олоххо тапталы бар дьоҥҥо махталы, эр хорсун санааны, эрэллээх буолууну, ийэ ийэм мичээрэ күндү кэрэһэ, ийэ мичээрэ элбэххэ үөрэтэр, эйэҕэс буоларга, эйэни буларгар, сырдыкка эрэ сыдьаайа сылдьарга, ийэ ийэ мичээрэ сырдык эрэ. Браво! Дьэ бу Ирена, Розалина, Ангелина Файрушиналар репертуардарыттан «Ийэ мичээрэ» диэн олус диэн истиҥ ырыаны истэн аастыбыт. Оннуттан кыдьык инникитин бу ырыаны аргыс оҥосто сылдьыыһыккын дьэ. Уонна инникитин туох былааннааххыный? Мин буллаҕына маннык Кореяны сөбүлүүбүн. Ол онно Кореяҕа бараммын, бэйэм куоласпын иин сайыннарыахпын баарабын. Онно өссө артыыс иин буолуохпун баарабын, олох талааннарбын барытын сайыннарым. Былааның киэҥ, эппиккэ дылы дии. Онотон бу бэлиэ күнүнэн көрөөччүлэргэ баҕа санааҕытын тиэрдиэххитин Биһи көрөөччүлэргэ баҕарыа этибит дьиэ ыал кэргэҥҥэ самое главное бэйэ-бэйэни өйдөһөн, өйөсөһөн дьоллоохтук олороргутугар. Баһаалыста аҕаларга туох ханаалааххыный баҕана? Бэйэ-бэйэни убаастаһан олоргутун Кэргэттэргитин таптаан. Махтал күндү ыалдьыттарбыт бу күҥҥэттэн ураты хастарда буоллаҕа дии быыс булан биһиэхэ биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна биһиги компаниябыт аатыттан саҥа күн биэрии аатыттан эһиэхэ бу курдук көмөлөөх компанияттан биһиги фирменнай чорооммутун туттарабыт. Махтал. Бары үтүөнү, кэрэни баҕаран уонна өссө даҕаны эйиэхэ кэлэ сылдьар буолаарыҥ. Анжелина эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна күндү көрөөччүлэр, сотору кэминэн эмиэ холбонуохпут, ыраах тэйимэҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Уонна WhatsApp нүмердээхпит эһиги эмиэ эҕэрдэҕитин тиэрдиэххитин сөп. Быыс буллубут даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Кэлбит күн кэрэ кэпсээн киһилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын, өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Үөһээ Бүлүү улууһун Өргүөт нэһилиэгин олохтооҕо Марианна Иосифовна Захарова уран тарбахтарынан дьэрэкээн оһуордаах оҥоһуктарынан аатырар истэнньэҥ буолар. Ураты кэрэ көрүҥнээх тимирдэринэн симэммит таҥастарын биһиэхэ анаан көрдөрдө, кэлэр материалга көрүөххэ. Марианна Иосифовна Бүлүү Халбаакытыттан төрүттээх, Өргүөккэ кийиит буолан кэлбитэ сүүрбэччэ сыл буолла. Ийэлээх аҕата художественнай училище выпускниктара, кинилэр дьоҕурдара бэриллибит Далбар Хотун айымньылаах үлэлэрэ олус элбэх. Ийэм бэйэтэ чэ маны ыл, маны тик, манныккын диэдээн ылан тиэн кээччикпин. Оннук чэһин балайдар атта. 2010 сыллаахха ол ровно уолбун төрүөм иннинэ дипломнайбын туохха оҥорбутум. Ким Светлана Ивановна Петрова руководителлээн чаппараат тикпиппит. Ол чаппарааҕы манна кинигэтигэр таххыбыта. Биир улахан үлэм бу этэ. Бастакы улахан үлэм. Онтон оннук кыра-кыра элбэх бу. Ону ийэм маны маннык ийэм барытын хирдээн кирдээн биэрбитэ. Бу дабалайдар атта эмиэ 2015 сыллаахха. Эм ийэм сирдээбитинэн оҥоһуллубут бу буллаана. Аны буллаана бу тоҕо именно бу ат киэргэлэ эбэтэр маннык именно тими тоҕо диэтэргин тимирбитин буллаана аҕам охсор бэйэтэ бэйэтэ токуйдуур ойууларын ону маннык кинигэттээн иин көрөн үрэ маннык наада диэтэхпитинэ тимирдэрин бэйэтэ охсооччу онон дьарыктаммыта вообще ыраатты ыраатты ийэм оскуолаҕа үлэлиэҕиттэн оччолорго аҕам да эмиэ оскуолаҕа үлэлээтэҕэ дьэ ол дьон бу тимирдэри барытын бэйэтэ охсубута аҕам оҕолорго убайым иин охсооччу көмөлөһөөччүннэн билигин буоллаҕына аҕам миэхэ баар онно те бэйэм тугу баҕардым даҕаны барытын оҕустарым маннык кыра төгүрүк наада оннук кыра туора наада диэтэхпинэ дьонно охсон хайыыр дьэ үөрдэр көтүтэр Билиҥҥи кэмҥэ Саха сиригэр баар маастар дьоннор хомуурунньугар Марианна төрөппүттэринээн үһүөн бааллар. Икки тылынан суруллубут каталог 2022 сылга бэчээттэнэн тахсыбыта. Аҕата Иосиф Николаевич күн бүгүҥҥэ диэри тимир охсор, хас биирдии таҥаска анаан-минээн сөп түбэһиннэрин толкуйдуур. Бу былаан эмиэ былырыын хаҕалаабытым. Уһуннук тиктим диэххэ сөп. Бу былаана тимирдэрэ быллааммытаххай баҕайы. Аҕам быллаана олох сүрэҕэ киириэр дылы. Тарбаҕым төбөтүн тириитэ хоҥноору гынна дии үүттээбитэ. Ханна барда кыра хайаҕастарда бу бу мантыйыҥ размера манты бу түгүрүк бөһөп түбэспэ баһаас да өссө кыран оҥор диэммин бу хаами кыра дьэ кымырдаҕаспыт быһыччар. Именно бу дьабакаҕа диэн оҥорбута. Бу курдук дэ тигэн маннык гыныахпын баҕарабын диэтэхпинэ ону аҕам барахсан оҥорон биэрэн иһэр. Бу эмиэ дьэ былырыыҥҥы үлэм. Ирдэбилгэ эппиэттээрибитчэ туох да олох туттумахтаныы диэн ынырык быһыы буллаҕа дии. Били олоҥхо ыһыаҕар икки аты киэргэтэҕит диэн буолта ити. Онно ол бэрэмэдэйэ тиийбэт этэ миэхэ, ол иһин бу бэрэмэдэй. Манна буоллаҕына төгүрүктэр бааллар. Бу ойуун буоллаҕына таккааһына иһин биир бу основной туохпуттан таҕыстаҕа дии кычыммыттан. Кычыммым ойуутун манна киллэрэн биэрэҕин. Ол сахалар барытын туохтаан дьүөрэлээн бэйэ-бэйэлэригэр өһөп түбэсиһэр материалларынан даҕаны туохтарынан да өһөп түбэсиһэр гына оҥороллор дии. Бу наһаа үчүгэй ойуулаах диэн бу булбута. Бэйэтиттэн бу маннык төгүрүктэрдээх. Маннык тириилэр бааллар диэн маннык тэлгээн уурбута. Давай маннык гыныахха, манны маннык быһаммын, маны маннык тигэрээппин диэммин бэйэм быһан, аттаран, туохтаан тикпиппит. Бу именно өҥүн дьүөрэлээһиҥҥэ бэйэм туохтаах токуйдаатаҕым дии. Маннык гыннахпына, маны маннык курдахпына, аны былааны барыта күрүөлээх буолуохтаах, күрүөлээн, чубааттахха кэлбит. Бэйэм үөрэбин астынабын ахай. Ийэм маннык диэччик. Хаҕа киһитэ барыта талааннаах диэччи. Ким именно же кини ийэтэ аҕата оннук этэ ол иһин кини иистэнэр диэн ичи сыыһа өйдөбүл диһаны. Любой киһинэлээх хабы тутта даҕаны хатыыр кыахтаах. Просто били кинилэргэ олук биэриэххэ наада. Киһи үөрэтиитэ игин наада буоллаҕа дьэһин бир. Иистэнньэҥ бэрдэ буоларга ыраас санаатын, дууһатын ууран туран дьарыгырар эдэр дьахтар инникитин да улахан киэҥ былааннардаах. Тыа сиригэр айар-тутар дьоҕурдаах дьон киэҥ эйгэҕэ тахсаллар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Биирдэ кэлэр олоххо киһи былааннаннаҕына эрэ үгүһү ситиһэр дииллэр. Дьэ, ол былааны хайдах оҥостобутуй салгыы кэлэр материалга болҕой. Үтүө сардан күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ кэпсиэхпит уонна быһаарыахпыт былааннаныы туохха нааданый? Миэхэ көмөлөһүөҕэ Елена Капырина. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Хайдах былааннаныахтаахпытый? Былааннаныы туохха нааданый? Тон былааннаныы олус наадалаах опсуйдан сөп. Былаана хуох киһи, сыала-соруга хуох киһи үксүн күннээҕинэн эрэ олорор. Онтон былааннаах, бысыаллаах-соруктаах киһи кини инникитин эмиэ саныыр. Аха, уонна саамай сүрүнэ диэн били бириэмэтин да сүүйэр, күүһүн-уоҕун, энергиятын сөп. Тоҕо этэргин былаана суох киһи кини били наһаа букуллар, тиккиллэр, мунаахсыйар, саарбахтыыр, туохтан саҕалыырын, хайа диэки айанныырын били билбэт буолар сөп. Ол иһин мээнэ-мээнэ били сыыһа-халты да туттуон сөп. Онтон сыаллаах-соруктаах уонна былааннаах киһи били сыалын-соругун быһаарар, онно хайдах түргэнник, судургутук уонна чэпчэкитик тиэрин эмиэ былаанныыр сөп уонна ол диэки айанныыр. Оттон охорохтор аһыныахтара дии. Тоҕо былааннаныы нааданы билибээҕин хааччахтааһын курдук биирдэ кэлбит олохпутугар оннук ол графигынан эрэ сылдьыахтаахпын дуу гин диэн саныыр көрөөччүлэргэ туга этиэн этэй? Оннук да? Уох, төттөрүтүн дии саныам этэ. Төттөрүтүн бу былаанныыр, хэп баҕа санааларгын сыл-сорук оҥостон олоххо киллэрэр туох кэриэтэ били айар-тутар үлэ курдук. Аха, били творчество дииллэр дии нууччалыы, онно майгынныыр диэм этэ. Хайдах очоҕуна былаанныахтаахпытый биһиги? Туохтан хаалыахтаахпытый? Бастатан туран былааннаныы баҕа санааттан хааланар, һэ? Аха, эн бэйэн баҕа санаалардааҕын буолуо дии Дьулус. Аха, киһи барыта араас баҕа санаалаах. Улахан даҕаны, кыра даҕаны, Холобура, улахан баҕа санааҕа улахан били энергия, күүс, уох, сэниэ бэриллэр сөп. Кыра баҕа санааҕа кыра бэриллэр. Уонна тон улахан арай баҕа санаалары саныыр эбит буоллахпына, хайдах маны оҥоруохпунуй, толоруохпунуй диир дьон эмиэ баар буолааччы дии. Квартиралабын. Ону киһиэхэ барыта ис кыаҕынан кэлэр. Бу аата бу эн баҕа санааны олоххо киллэриэххин сөп диэн. Хэп ону ол баҕа санааларгын холобура барытын бастаан суруйаҕын. Сүүс баҕа санаа диэн наһаа үчүгэй сорудах баар сөп. Онно олорон эрэҥҥин, дьэ сыта олоро, бу баҕа санааҕын барытын бастаан суруйаҕын. Онтон дьэ холобура биири талаҕын, һэп? Биир баҕа санааны талаҕын уонна ону сыал-сорук оҥостоҕун. Сыал-сорук диэн тугуй? Кини баҕа санааттан уратыта диэн кини чопчу. Һэп? Улахан сыалтан. Сыллааҕы сылтан, онтон ити ыйдааҕы сылгын оҥороҕун, нэдиэлэтээҕи, онтон күннээҕи сөп. Аһаа, тоҕо диэтэр, баҕа санаата суох, улахан сыала-соруга суох уонна күннээҕинэн олорор киһиэхэ уопсайынан бу былааннаныы, күнү-дьылы аттарыы наадата суох. Хороҕор дьон хайыыллар, суруналлар, һэ, былааннаан хаҕалыыллар уонна тиһэҕэр тиэрдибэттэр. Оннук сурукка хаалан хаалар, эбэтэр төбөлөрүгэр хаалан хаалар дии. Аһаа, уонна оттон былааннанар бастатан туран суругунан былаанныыр үчүгэй сөп. Уонна саамай сүрүнэ ыл доҥор. Улаата бу былааннаабыккын олоххо киллэриэхтээххин. Хайаан даҕаны. Аһаа, хайаан даҕаны. Киһи баҕа санааларын олоххо киллэрээри былаанныыр. Аһаа, оннук былааннаабатахпытына баҕа санаабыт мээнэ хаалан хаалыа дии, мээнэ оннук баҕа санаа эрэ буолан. Ол аата мин хатаабат буоллахпына туохтан хаалыахтаахпыный? Бүгүн иһит суйабын биир чааска, хассын биир чааска иһит суйабын, икки чааска мунньахха барабын иһин диэбит курдук да? Эбэтэр атын дуу? Тон киһи сылыттан соруттан тутулуктаах буоллаа дии. Аһаа, сөп. Холобура Бүгүҥҥү күммүн былаанныырым наада да эбэтэр суох? Наада. Холобура бу иһит суйуохтаахпын, муоста хуйуохтаахпын, Холобура мин ийэбин үлэбэр барабын, аһыыбын, эбиэттиибин, бартын ник үчүбат куруйдахпына. Онтон аһаат ник эбиэттииргин иһин суруйбаккын ба, иһин биир билэҕин буллаа дии. Холобура мин биэс оҕолоох ийэбин, аһаа, ол дьиэ кэргэним таһынан улахан дьиэлээхпин, бэйэм элбэх баай бырайыактаахпын, иҥнээхпин сөп. Ол иһин үс эйгэнэн былаанныыбын холобура. Бэйэбэр диэн, хэп. Дьиэ кэргэммэр уонна бу үлэбэр-хамнаспар диэн. Хайдах былаанныгыный? Дьиэбэр тугу эрэ гынабын, үлэбэр тугу эрэ гынабын диэн да. Дьиэ кэргэммэр диэн бу оҕолорбор дьиэ кэргэммэр тугу гынарбын суруйабын бу күҥҥэ дии. Оччоҕуна биһиги бүгүн тугу гыныахтаахпытын барытын лиискэ суруйан иһиэхтээхпит эбэтэр төлөпүөҥҥэ. Бастан үөһэттэн хаҕаланар. Хоро бу сыллааҕы сылым соругум тугуй? Хэп? Бу биир сылга ховра туора улахан баҕа санаа Биир сылга, биир ыйга, оны биир күҥҥэ биир Да, оннук барыта улахантан кыраҕа маннык кэлэр. Наһаа үчүгэй. Аныгыскыга эмиэ өссө интэриэһинэй үөрэтэр сыллаах биһиги эһиэхэ тахсыахпыт. Махтал көрбүккүтүгэр онтон былааҥҥыт барыта сэргэл олоххо киирдин, онно туоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Ыл да оҥор. Саамай сөп ыл да оҥор уонна барытын былаанна. Махтанабыт, онтон биһиги салгыы барабыт. Киһи-киһи буолуута, сайдыыта дьиэ кэргэнтэн быһаччы тутулуктаах. Иллээх-эйэлээх, чөл олохтоох дьиэ кэргэн норуот баайа. Онтон саахыма курдук уустук оонньууга биһиги биир дойдулаахтарбыт биир дьиэ кэргэнтэн үс оҕо үһүөн чаҕылхай ситиһиилээхтэр. Бу Дьокуускай куорат олохтоохторо Егоровтар дьиэ кэргэн буолаллар. Салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Онтон Россияҕа, онтон аан дойдуга таһымар тахханнар Саха сирин Россия чиэһин көмүскээннэр киэҥник биллибиттэрэ. Бу күннэргэ Хатас сэлиэнньэтигэр бииргэ төрөөбүт Туйаара, Дайаана, Айыына Егоровалар бириистэригэр Хатас орто оскуолатыгар үөрэнэр оҕолорго саахымакка турнир ыытылынна. Кыргыттар үһүөн саахымакка республикаҕа ыытыллар чемпионаттартан саҕалаан аан дойдуга тиийэ сөҕүмэр ситиһиилэрдээхтэр. Ыал ийэтэ Айталина Григорьевна Егорова кыргыттар оҕо эрдэҕинээҕи ситиһиилэрин хаартыска хомуурунньугар тиһэн истиҥник билиһиннэрдэ. Улахан кыспыт Туяра хэттэлээх. Это манна первый класска барыан иннинэ бу открытый чемпионат первенство Санкт-Петербурга диэн буолбута. Ол онно кыттыбыта. Хеп, ону случайно били бу бириэмэ аспирантура үөрэнэ сылдьыбытым Санкт-Петербурга. Вот ол онно сылдьан били оҕобун аҕала сылдьаммын кытыннарбытым. Ол онно тоҕустан тоҕуһу ылбыта. Тоҕус тоонньоон тоҕус биирдэ хотторута суох кыайбыта, ону как раз момент награждение буола турар. Хеп, ол манна Онто бу кини кэнниттэн булбут кыыс иккис миэстэни ылбыт кыыс сэттэ очколаах этэ. Улахан кыыс Туйаара 1997-99 сылларга Саахымакка Россия сборнай хамаандатын чилиэнэ, кэккэ сылларга сыл түмүгүнэн биллэриллэр өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн уон иһигэр киирэр бастыҥ спортсмена. Дайаана 2004-2009 сылларга өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллар араас таһымнаах күрэхтэргэ чыпчаал ситиһиилэрдээх. Оттон кыра кыыс Айыына оҕолорго икки төгүллээх аан дойду чемпиона буолар. Кыргыттара аҕалара Владимир Анатольевич Егоров саахымат оонньуутугар угуйан, бэйэтинэн үтүө холобур буолан, үрдүк чыпчааллары дабайалларыгар акылааты уурбут киһи буолар. Маннык оҕону кэтээн көрөн уонна сөптөөх хадаанньа биэрэн, оҕо күүһүнэн курдук хадаанньа биэрэн, оччоҕуна оҕо сөбүлүүр. Уонна биллэн турар Аахмат спорт көрүҥэ. Онно оҕо кыахтыыларга кыайарын буллаҕына, онно эмиэ маннык сөбүлээн салгыы дьарыктанар. Ол иһин буолан эмиэ сөптөөх күрэхтэһиилэри булуохха наада. Ол курдук оттон аан бастаан биһиги кыргыттарбыт бэйэлэрин саастарыгар оонньуур этилэр. Онтон биһиги эбии күүскэ дьектор буоламмыт бэйэлэрин саастарын барыларын кыайар буолбуттара, кыргыттара да уолаттара да даҕаны ол иһин улахаттары кытта оонньуур этилэр. Ол курдук Айыына холобур хас 12 хааһыгар уолаттарга 16 саастарга дылы чемпионкалаабыт республикаҕа. Туйаара Дайаана Айыына билигин номнуо улахан дьон. Ол эрээри бу биир идьиэйиттэн саҕыллан тахсыбыт үтүө дьарык кинилэргэ олохторун тухары көмөлөһөрүн төрөппүттэрэ бэлиэтээтилэр. Дьиэ кэргэн иһигэр үөскүүр сылаас таптал, от күҥҥэ тардыһарын кэриэтэ олохторугар ситиһиилээх дьон үүнэн тахсарыгар сырдык уот буоллаҕа. Спорт эрэ буолбакка, любой дьарыкка бу дьиэ кэргэнтэн аҕаланыахтаах эбит оҕону угуйуу. Аха. Оттон били оҕону били онно ти бу аҕа оруола. Это биһиэхэ, например, аҕабыт оруола сүрдээх улахан. Кини буоллаҕына именно бэйэтин үлэтинэн, бэйэтин били дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаҥҥа сыһыанынан бу оҕолоругар холобур буолар. Ону ти оҕо төрөппүттэрин көрөн, аты биһитини көрөн били дьарыктанар буоллахтара дии. Ким да кинилэр хара күүһүнэн дьэ олох Хаакматис болохтааххыт диэн ким дааны маннык хайаабатаҕа. Биир да биир да оҕону биир да кыыһы биһи такыйбатахпыт. Дьэ олох дьарыктанан эрэ дьэ олох хайаан да чемпионка буолуохтааххыт диэн оннук олох уох этэ. Биһи буллаҕына бу ханна даан һырыттарбыт үлэ отпускабытыгар иин барар буоллаахпыт. Ону куруук бу бартын дьөрөлөһөр этибит били шахматы күрэхтэһиини уонна били хынньалаҥы. Хөп. Вот онно ти кырыйдахтан куруук бу туохкайын барар этибит анаапаҕа айын. Онно били сборины тааччылар шахмакка. Вот онно сылдьан били оҕолорбут оонньууллар онно. Оттон саахымат курдук ураты уустук аан дойду дьоно бары сэргиир оонньуутугар Саха сириттэн, биир дьиэ кэргэниттэн сөҕүмэр ситиһиилэри көрдөрбүт Егоровтар дьиэ кэргэн ситими быспакка, билигин бу оонньууга сиэннэрин угуйаллар. Бу курдук чөл туруктаах, иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэн кырдьык даҕаны норуот дьиҥ баайа буоллаҕа. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит манан биэриибитин түмүктүүбүт. Күҥҥүт ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун, өрүү биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолун. Көрсүөххэ диэри.